buang taba tse melomong ya batho tsa letsatsi ka leng ka batho ba di tsebang ka botlalo mme le tlhophisitswe kgaso jwalo ke le hakwe la ditaba o lebela mo jwalo ke Magaotlale Lehlebe e mona wa Kuting Empire dihlabeng ha mogana sima le tsiye ke tautona ke tau ya dikgwa ke mmamagelle wa dija batho ba haeso ka mohe le ntsebang ka teng mme a se re tjena he re le mothating ona le tsebe jwalo ke kamane ke make ke jwetse ke re le tlhophisitswe kgaso jwalo ke le hakwe la ditaba o lebela mo jwalo ke Magaotlale Lehlebe e mona wa Kuting Empire dihlabeng ha mogana sima le tsiye ke tautona ke tau ya dikgwa ke mmamagelle wa dija batho Chief of the Airwaves ke na la matlaletsa tsodipeng ngwana masopa ka mo le mentsebang le hona o tuma ka teng re ntse re na le sebolodi se solo seo se ntseng se mekhwemano le tega se go tlo bona go bashanyana ha ba jese mabele ba iso ana go le tshena ka netihleng ke mane morolo ke na gore jwa le tlhe re simolle re sheba rona e be kgetsi ya rona e eme ka ditsela ya mofuta o feng re sheba kgetsi ya rona le ngao e sile ntho mona nye go le buila ke bone taba tsa ntho ka mona na taba tsa ke di bone ka maitebo a ke bone taba tsa ka mona ntle gona jwale o sebitse ka tsela mofuta o feng empa sona o le ntaba sebetso yona tla tlameha hore e tswela pele ka nna ena e re ke bone he ba haeso jwale ka se ke tshulo hle re ke shebana kgetsi ya rona e reng ha re le ka hore jwale re tadime ka mona kgetsi ya rona e reng ha ga taba tse ntse re tla tla re di tsohla ntlha rona le kana la bophelo le tswalang le tshola ka sletela sa mathe diketso tsa ba bang ba basebetsi ba lona ba ntseng ba khototsa basotho ditšhelete tsa bona ka boqhekanyetsi ka tshepiso ya ho ba fa mosebetsi mme le ra basotho ba tsebe hore mesebetsi ha e rekiswe ha dikgeo di le teng ho etswa phatlalatso eo mang le mang a ka etsang kopo ho latetswe methati e nepaetseng mme re tloa mono ya baeso go tlhobisana jwalo le phalakamane ngwana ba sopa o so tla o motswe ka letsogo bo so tla motswe ka letsogo ha jwale ha ga tsene tsa tla kena go tsona se ka ba ya kae ka paka di ngata taba tsena ona na go tla go buisana jwalo le mo parlamente wa United for Change ha ntse re tswela pele nna mohlomonyana tota empa tla re ka mora re tswe o mmento bona go tla re bua ka leto haholo le na la ntate Matshisetsa mofomo be ho ya ka mane ka Afrika Borwa hle re tla ka mo mmema re tlo ka le yena ihlia ka alahle malepe a go re ngwana ba sopa ha ke di beile tshena hle di ngata tse go tla go tsohla ke mpe ke di be matla go tia ka lo fela tse ding tla nne re utlwe ha ntse re tswela pele jwale ke go bo so kena ngwana masopa nako ile o ile ke nako re lokela go jwale re tle re tsebo tlatla re latang se go batho kwa ka nna ena a ke bone jwale o etsa la jwang ngwana masopa nako ngwana masopa re phamolele re otle ka pele go ile ke nako ke nnete mo re yang ke sebakana re ya sebakana mo re yang teng le ha o le hole fela he re ya go fihla teng re tla ilo fihla teng bonneteng ba taba ha ke o bone ngwana masopa le teng ha ebe maqhubu a o sukudisa ka mono ke ne ke re hlehle ke mathe o so o tla o tlile maitwa rona ngwana masopa batho ba nang tate se go tlile taba ke ena ya gore hona le basebetsi ba ba basebeletsi ba ntseng ba khutotsa batho ditšhelete mona ba re ba ba fa mosebetsi ngwana masopa taba ke eng na basebetsi ba ba iketsetse na le se le fupuditse le go ba fumana na ke bo mang o jalo mhlomphehi le ba fumane na ha le se le ba fumane tje go na le dikgato tseo le di nkang ka bona kapa tseo le seng le di nkile o jalo mhlomphehi hobane jwale ba entse tlolo ya molao hobane mosebetsi ha o rekiswe ho latela molao wa kgiro wa public service jale ditaba tsa bona se di le ka pela mapolesa ya mhlomphehi ba ka paro bona basebetsi ba mme wa ha jwale re na le kitso ya hore ke yena monga ditaba o mong nda ha go bua mona mara ke ba thapisa batho mesebetsi wa mofuta o feng hona ba nka bokae hona go bona moo ba tseba ka ha batho jwale ha ba batla mosebetsi ba na le tlhoko ya mosebetsi ha ke tsebe hore na ba be ba ba tshepisitse mosebetsi wa mofuta o feng bonnete empa jwalo ka ha
taba e re ngotseng tsebisong e bontsha hore ho tla ba le diphatlalatso tsa mesebetsi. Jwale ho na le ka moo di manamiswang ka teng diphatlalatso tsena tsa mesebetsi. Ebe batho ba tla ebe ba kenya dikopo tsa bona tsa mosebetsi. Jwale ho na le batho ba tla bentse ba hlopha dikopo tsena tsa batho tsa mosebetsi, ba di hlopha hantle, ba di beha ka mahlopho a bona hore mme Matebo o kopile mosebetsi wa ho qhoba, Mohlomphehi o kopile mosebetsi wa ho etsa tjena, ba di beha jwalo. Jwale ha ke tsebe hona mono tjhe, ke a kgola ka ha ditaba tsena tse di le matsong a maponesa ona a tla tseba ho fatisisa hore na ebe motho enwa le ba e ka bang ba teng ba sebetsang le yena, hobane tjhe rona ho fihlela jwale re tseba a le mong na ebe ba sebetsa ka mokgwa wa mofuta ofeng. Rona ha re tsebe hobane batho bana bao e leng bona ba ileng ba tshwarwa poho kapa ba qhekanyetswa ke bona ba ileng ba itlhahisa lekaleng mane. Jwale tjhe ditaba tsa bona ba sentse ba di bua le sepolesa. Jwale ka nnete ha re tsebe tjhe, nna hona jwale ha ke so tsebe hore na ebe mokgwana ba atamela ka ona o feng, le hore na hore ba qetelle ba fapanye ditjhelete na ba ne ba di fapanyetsana hokae jwang. Ha ke na dintlha tseno. Eya Mohlomphehi. E ka ba batho ba ba kae Mohlomphehi ba ne se ba kene lekgabeng le ba se ba ditjhelete? Ka ha nthwena ha re tsebe na e qadile neng, empa bana ba itlhahisitseng lekaleng ba ne ba ka ba isa ho bo bosupa. Eya Mohlomphehi. Na taba e ke taba e qalang kapo e se ile ya etsahala? Taba ena e ile ka ya etsahala ka motho a le mong ya beeletsweng ka thoko ho mosebetsi hona jwale. Jwale ho bonahala e ipheta kapa e le ntho e ka bang e ntse ba e etsa mmoho, tjhe ha ke tsebe hantle, empa eno wa pele o la behelwa ka thoko ho mosebetsi. Mme taba tsa hae le yena di ntse di sebetswa ka makgotla. Ke a kgola taba e kgolo ke hore ehlile Basotho re leqemeng le legolo la mosebetsi, ehlile ho mathuwa ka nqena le ka nqena. Mme o ka ipiletsa Basotho hore na ebe na lona lekaleng mono na le ntsha ha dikgau di teng na le etsa jwang hore Basotho ba tle ba tsebe hore ka nnete dikgau di teng ba ka etsa dikopo ba tsebe ho fumana mosebetsi. Ke a leboha Mohlomphehi, le ha e ka re jwale ho na le ntho e kang ya re kgaola. Jwalo ka ha ke bontshitse tsebisong e re ntshitseng lekala la bophelo le makala a mang a mmuso, empa ke tla buella lekala la bophelo hona jwale. Ha o na le dikgeo tsa mesebetsi jwalo ka hona jwale ha ntse ke bua le wena tje, ha o ka ya lekaleng mane hosane mokatong ona ona fela wa pele ona o re reng ke ground floor, ha o fihla bathong ba tshireletso mona moo ba dutseng teng hore ba ne ba re tataisa ona re batla ka kae re etsa jwang, ba tla o supisa ke pampiri tse tletseng lebota mono tseo e leng dipampiri tse nang le ditaba tsa mesebetsi eo batho ba ka apply-ang ho tse ke batla mantswe a Sesotho, ba etsa dikopo tsa mosebetsi. Jwale batho ba sentse ba akgela ha ntse ke bua le wena tje, ba sentse ba akgela dikopo tsa mosebetsi ha ntse ke bua le wena tje. Mme taba eo e bile Mohlomphehi ya hore ho bonahala taba ya mesebetsi ile leqeme ka hara naha ya Lesotho, ehlile ba tla ka bongata bo makatsang. Jwale ntho e re sa e tsebeng ko hore na motho enwa yena o a ba le kae, o kopana le bona jwang, a qetella buisane le bona hore a qetella ba qhekanyeditse ka tsela eno ba qhekanyetsang ka yona. Mme ke a kgola nna ke le motho ka maikutlo a ka nkare le nna ke nahana hore ha o le tlokotsing ya mosebetsi o ka qetella o kene ka hara ntho eo o sa e tsebeng kapa e ka qetellang eo baketseng nthwena e hlahetseng bana ba bo rona, hobane jwale ba le leqeme la mosebetsi. Mme mohlomong ha o so le tlokotsing o qetella o dumela hore motho ena ka ba o tla nthusa, athe ka nnete motho enwa ha a tlo o thusa ho qhekanyetsa fela. Hobane ha e le ho bua bonnete lekaleng la bophelo mosebetsi ha o rekiswe. Mosebetsi batho ba etsa dikopo jwalo ka ha re bontshitse, jwale ha ba entse dikopo ebe ba tla disa ka mane ka moo re reng ke ka lefapheng la kgiro. Jwale bana ba lefapha la kgiro ba tla ba beha dikopo tsena tsa batho ka ho fapana hobane ke mesebetsi e mengata Mohlomphehi
e beuweng hona mono mo ntse ke re ha o ka ya hosane o tla bona le boteng moo jwale e mong le e mong o etsa kopo ho latela bona hona le mangolo a mofuta ofeng eya mohlomphehi tse ngwana Basopa ke utlwa kana o di beile ka nnete ka mo a di hlalositseng ka teng nna batho ba go le buile haholo buisana le wena hlemme le ka moso ga kokota o go bulele ho leboha nna mohlomphehi se ka Basotho ba ka ela hloko taba ena ka se ba kena lerabeng lena ke lebile haholo re lebohile mme a leboha mamerehle ha o ka sheba nako ya hao o tla bona hore ke 15 pele re fihla goreng ya borobongwe ngwana Basopa sebaka ha o re tjena jwale re ya matha re ya kamane ka se qoba thokwa Hola, ka jame ka la ngwana ka mo go se go hlala re ke a o be jwalo mme ke tsekena tsa parents re utlwana ka 89.7 99.3 90.7 93.6 megahertz ha ke se fumane bothata ba letho bo ba njwetsa hore hela ha ke utlwe ka mona tautona ha ke utlwe ka baka se itseng mme ke a tshepa ba bang jwale ho le mane ba ntse ba imamelletse hantle ka www.mafricafm.co.ls ha ke na o lebala le lona ka mona ka Africa Radio Television mo se ke bona bo refilweng motsiba se ke bona bo mpho ka qwading ka mane o ndate ga ntse go jile ka tsebe ba skwa maswabi hore re na le wena ka mona re bona botebello mbele ke mbele kwa bo mtaung ka mo hore ko shebile ke le ka mona ka East London mongaka East London o shebela yo ka East London o shebile le ka mono bo ka moelo Simon Mathibedi ba tla jwale ba tla o etsa dibaka ka o fapa kana ha tsona hore rona re mametse re le sebakeng se itseng rona re le se itseng rona re le se itseng ke yona taba e kgolwe taba e re yang ho yona he mmamedi tletle ke o rapaletse yona ha ile hantle tletle ko rapaletse yona moetele pele wa mokga wa setjhaba sa Basotho o ngadi matšhisetsa mofomobi o ile a ya kopana le moetele pele wa Mkhondo wezizwe Jacob Zuma ka Afrika Borwa ka sepheo sa ho ya tshohla ditshotlo tsa Basotho ile ho ba taba ya tharollo batla taba ya tharollo ke ka la bekena ile maobane mo bileng ene le letsatsi la hae la tswalo ka kotloloho ngwana Basopa sebaka o se o khutlile ho nga ba la fe a go leke ka mono a go leke ka mono o yetse senanapo sa hao le monghadi hlakane ka mono a go yetse senanapo sa hao re tle re bone re ke tseba a re bone senanapo sa hao re tle re bone ka mono monghadi hlakane etsa sa o le wena ka mo go tswana re tle re bone hore na jwale o tla etsa la jwang ka nqa ena re tle re bona o tla etsa la jwang nako ya tsamaya re itumetse mathafeng a re go hlakile a tseba go jwetse ka naledi ka mo tautona ke a leboa ke hlakile ka mono na re itumetse ke a leboa ha go le jwalo re ke bone ke batla ka mono hlakane le ngwana Basopa ba itse senanapo sa bona re tsebo bona rona a re atleng mona mohleng ke utlwa ba sentse ba etsa senanapo sa bona ka ngane sentse ba etsa senanapo sa bona ba jana bana ba iso bano re tle re tsebo hore re tswele pele ke re shomela mesomedi la metsotso pele re fihla goreng ya borobong gore ya borobong re tla re galoka mmarakeng ka mane re bele re tle tipe hape o ya kae metsotso e 30 ka morao ra ya borobong mo e tla ra re go tla teng he re bele re tipe hape re ya goreng ya 11 mo re tla ba le baiti gore ya 11 mo ga le la boraro tšela ke hle ke be le ba 80 ba haeso ke bona Smith mofommere a re sebata le ngwana Basopa ke le mametse ke le ka Pimville Soweto khotso wena o Pimville mono ba dumedise ba teng ka mono ka Pimville ke a gona ibile ba tseba e re ke se ka bua holo batho ba tseba mele metsa mao yaka ngwana Smith mofommere ngwana Basopa sebaka o se o gotlile ke ya tla ka mo ka ne tegile boena de mfomo ga o le bona de mfomo bihle a o se o le teng nna ne la tsitsa ma Africa FM la phagwe ka ne tega o ibile sense re ka nnete
se bile se mahlono a letsatsi ka ona tswana o ja hene le maobane ha kalo empa bonnete ba taba re kanete ge nne re bontshe tsotello eno le rona o no le Natala o tse ke nana go haufinyana Gauteng mona ke bona le dinepe ee ntate taba ke ena eo re seng re utlwile gore ka nte o ile wa tswa boswele go ya kopana le moeteledipele wa Mkhondo we Sizwe Jacob Zuma ka Afrika Borwa ka mane ke hlollo qoqa ntate ha go tlo rapalla tse sepheo ka botlalo sa tseo le ditsohlileng le sepheo sa leeto lena Dipolotiki tsa Afrika Borwa di fotile. Ha tsa tsa mogao mo busang. Mme lona mogao mo busang. Mme o rile metswalle ya rona re le national. A tšhaona le phetogo e kalo e leng wa etsa ya di mme ra itshireletsa go fita ya go kere mo le tokomane eo re beyang ka tsela go mekga ya dipolotiki ya Afrika Borwa e ka hara parlamente go bona gona go bontsha jwang re le ba mogala sa mme tokomane ya go thaitseleditse dintlha tse mmalwa mo kenyeleditse mokgwa wa motsamao o dumelang go ka sebetsa kenyeleditse ditaba tsa batho ba kenang kokelong Afrika Borwa di kenyeleditse ditaba tsa dipasa se etsa go mo taba tsa motsamao kana mme ya go sa re tsere go tsena faena ka ela ka ga parlamenta go fa ba bona ge ke re kopela ka tsena mme ka nete MK ya ba ka pele bana ba bang ba bo makgowa a Democratic Alliance Freedom Front Plus EFF bana ba sa batleng batho ba ba tswang Patriotic Alliance o Herman Mashaba jwalo ke lebeletse karabo mme ka tsone bona tsena a go ba tsone ya ka Afrika Borwa kwana e ka sebetsa taba ena la ke motho ke ngolo jwalo e ke na le metswalle ya ka e pela batho ba na go betsa ka go kopana le bona jwale a di ke re le ba kopana le moetapele wa Mkhondo a kopana taba tsena wa tsona le sa tsebole le ka mang ho na le dintho tseo di ithutileng hore ha re qoqa le batho ba fati reality ya tse etsahalang tse di president Zuma di makalle haibo o makala tse kang dife ke hopola di mo bolela hore passport ya motho a tsenteng le ha ka batla go tsamaya a ya bofana o hanela go ka ga go jalo ona majetse a ke botlhai jwang ha ke re motho ga a tle mo a o be di ke mo bontsha ha o ka bontsha le ka tsela ke le ka masala ka nna go tsaka a ka tala tsaki le feta matsatsi ya puo ke go fua ke mo tsa ke sa tsena go ka ona make so ke dimela nda teng gore se re sa bui taba tsa gona ka botlhele mme ke nana go tsela ena re ga o sheba dipalo tsa parlamenta Afrika Borwa batho bana ba kopana ke ditsela e ba ba bona ka kopana di ngata tsa ba ANC ke gore go bohlokwa gore batho bohle ba tla parlamente ba tsebe taba ba tsebe nnete ke ha ba etsa tso ba fumane gore qeto a etsa ba boleletse nnete a bolelwa fela wa Basotho
melata e sena ditokomane e kena Afrika Borwa e sena ditokomane ke a ba jetsa ke President Zuma hlokomela hore ehlile meruo e meholo e hohela batho ba meruo e menyane ha e etsa le se mane Europe batho ba tloha Libya bona ba palama dikepe tsa dibati ba ya Europe ba hohelwa ke manoni ya Europe go tla ba jwale se se mona go fitela ka la go kwalla monana la ha le bo ka pala ga go a se ba tlo la ga go le ba ya Afrika Borwa ke tla e tantse go bona hore ba se ba ke nna Afrika Borwa ba tsena ga ntse ka molao ba se ba fa mo ba documentation ntate ke ya ya go di tsere ntate ha re se re bua nnete se sa batle go bua dipolitiki tsa boikaikisi la e ja Afrika Borwa ke mawa ba ga go mana tšhelete ya sekolo tse tswang World Bank go tlhalositsa di tsa bona ba ba ile ka se mo o ile ba ba tlo ba dire tšhelete ka mobu jwale nagana batho ba tswang go Zimbabwe, Malawi, Mozambique, DRC, Nigeria. Ba se ba tsena Afrika Borwa le ho le tsore Afrika Borwa e tla pusa batho ba se le magala ka go ba dinaga tsa Afrika tsa ba inela ka ndate ke le kere nkana ke ka sheba ka ditelevision ke sa re pa re fa malutalo se tsene mohlano le se khuma go kena make ho jwalo ntate khona lo ha dala ba go ga ba ga itletse le Maafrika Borwa go bana ke matlo o molata ne la ka patala ka peta lefa malutalo se yo ke sa hore o ska ba le bima go di mo go tsa Afrika Borwa go bana ha o manetse ba tsana ba re tseng ba Afrika Borwa ba la ka go pele ditidisi ya fela gona ga di fumana mahala yona ba a imelwa e ke nda tsema go ka sheba mekgwena hore ha motho o dira Afrika Borwa a ka le fa ka malika le tsone e mo nda ke na di pasa tsenya ke rena go ke go ha etsa go fetolwe dikarolo tsa mowa wa lona wa bogaki ha ba motho a jile mabati ona lo ga sa tsena le motsohlano Afrika Borwa ga se di tsamaya ono gore e be mokgwa wa go botella la tšhelete e be botho go tsaka matsatsi a leshome o tla le fa malita a mashome a mahlano o dile kgwedi o tla le fa lekgolo gona le o senya dipasa tsa gona Afrika Borwa ka nka monyetla ba yona e etsa tšhelete ka go bokella e tla bela etswa gore o nyena o se ntse o hlalositse gore ba tla itlhetse hula ga tlhago tsa morao ga ga tla tabeng ya moruo mo jwalo ntate ka ba thusa gore bona e go be le tšhelete ba le etsa ke ngwape e re beile mono ke ena ya ena ya ke le ga go gopola I can ke sa ke mana ya go le e re ha ile jwalo Phakwe o ko di shebe hantle ka metsotswana e mmedi fela re tle re potela ka mona ka Marakeng e re ha re gutla jwale o hlotlile tomane Bairi wa Afrika FM na kwena ha ile tjena intumela re le nna ke re galo ka mane ka Marakeng ha ke na monyetla ha o le jwalo ha o le tjena ha ke sana le pelaelo ha ke na gang fela o tlameng o etsa ke ho tla ka mona o tlameng o etsa ke hore ke mathela ka nqa ena fela e tle ra gutla ke tle re lotomanya ditaba tsa rona antle tla di mo gona re hlokang hona teng ke mejalo ya ngata mo senje le lebeletse go ke tla ukwa jwang le buela ho nka nako e le nngwe ngwakwa
a go mpolella gona go etsala eng mo Please, Morena. Nerilo arule tšhelete ya mokgatlo. Motho ena o re ifa tšhelete ya fake. Yo, Morena, o wela ke pelo. Goba tse kang tsona tse, EcoCash e na le mokgwa o sireletsehileng wa ho boloka tjhelete ya mokgatlo ka EcoCash mekgatlo account. Ho bula account ena ke mahala, mme ditho tsa mokgatlo kaofela di fumana ponaletso ya tjhelete e ka hara account. Le hore na ho ntse ho etsahala eng, o ka kgona ho bona mekgatlo yohle eo o e keneng ka hara EcoCash mekgatlo account. EcoCash mekgatlo account e fumaneha ka hara EcoCash app difonong tsa Android le iPhone. Fumana dintlha tse ding ka botlalo ka ho letsetsa 198 mahala. Sasol Financial Services. Simplified payments. Every day, everywhere. Tse monate le taba ho banyalana. na o batla sebaka sa ditoro tsa hao bakeng la letsatsi la ho le leholo moo ho kgutsitseng thoko le magata moo ke Lesotho Durham Link letambong le leholo la maqadi ka pela Agricollege Maseru. Bua le rona re tla o sebeletsa sebaka sa mokete wa lenyalo le ka ntle kapa holong, dibaka tsa boikgutso sebakeng sa malapa, family retreats, dikepe tsa banyalani ba ka ratang ho inkela dinepe ka hare lewatle la Maqadi ka Dam, dibaka tsa difoto tsa tlholeho jwalo ka lewatle la Maqadi ka Dam, difate, dihlati tse senang kotsi le mafika. Letsetsa ho 2700 5453 kapa 5856 8358 ka nako tsa mosebetsi. E ba karolo ya letshwele le thoholetsang sehlopha seo o se ratang sa kontinente ya Afrika. Swipe, tap kapa o reke online o be monyetleng wa ho hapa leeto la batho ba babedi la ho lo shebella ka kotloloho dipapadi tse kgolo tsa kontinente ya Afrika tsa Total Energies CAF AFCON Morocco 2025. Ha o tapa kapa o swipe ka karete ya FNB ya Visa kgafetsa, o eketsa menyetla ya hao ya ho leba Morocco re leboha Visa. Tap into greatness. O ikisetswa ke FNB Lesotho le Visa. LCA Compliance Advert. Rona sa le moya sa Moafrika re hlokomedisa babamedi hore re itlamile ho hlonepha melawana ya kgaso le dipehelo tsa license ya rona. Tse ding tsa dipehelo tseo ke ho hasa mananeo a fanang ka ditaba tsa nnete tse sa nkeng lehlakore, tse fanang ka mahlakore ohle ho se motho ya ho boswang. Haeba bamamedi ba fumana a mang a mananeo a rona a sa fihlele dipehelo tsena, ba ka ikopanya le bookamedi ba sealemoya sena. Moo re sa fihleleng tharollo ya ditletlebo tsa bona, ba ka fetela BDRP e fumaneha number 30 Princess Margaret Road, PO Box 15896 Old Europa, Maseru. How long Basotho, how long Africa, how long banna Basotho a ke re mamele taba ena tle re utlwa mohlomong e ka nna ba tshepo e teng ya hore mathatana a ilelang ka ona ka Africa Borwa ka mane ha ile mona na le matšhisetsa sa a hlile a fata ka tsela a fatang ka yona le tla fumana pheletso ka tla fumana tharollo ya ona e re gutla hape he mamedi e sebile re ena le yena hape pakwe taba e kholo ke yona ena e hleng ke reng ke a gola go fumana pampiri tsa go haufinyana. Ya re ke lebetse taba ya bohlokwa ya hore Afrika Borwa e sebedisa dimilione tse 10 kgweding tse tharo ho fihlisa batho mahabo bona. Ke bolela hore ha tsena ka mane dikolong la thabo tsa ho tsena ba sa le kgolo. Nde ke ba hlokomedisa ke re ba le a tswa go batho ba le kgolo a le ka tsa ba tshepa mo le ba tsalletseng le ka tsa ba paramisa dikoloi go ba thusa madibobong a Lesotho. Ha o butia maputso wa nyoro ya go ke o sa le ke o khutsela ka mano o tsena ka no ke go khutsela ka mano pala manga pele hore le tla dula le khutsisa lona ke le tsenya le tšhelete fela ke tšhelete fela tšhelete eno le tla e boloka la e tsamaya ka mang molemo wa Maafrika Borwa. Ntho ya bohlokwa ke hore Basotho ba ngodiswa hantle ka molao. Taba e nngwe hape ke moo re faneng kana dinyo tse pedi tse re di tla sebetsa Lesotho ke mokgwa o bitswang wa Schengen. Schengen ke mokgwa wa tumellano e sebediswang ke dinaha tsa Europe. O ka tloha ka naheng ya Switzerland wa ya ka mane ka Fora
o sa service passport-o o kena fela mokgwa bobedi e go ngotseng tokomaneng mono ke mokgwa o bitsang wa naga ena ya mopapa e bitswang Vatican Seal le naga ya Italy di na le tumellano ya go kena le go tswa ka ga naga e nngwe gobane ena e potapotile e nngwe ke e nngwe ya tseo re di beileng tate gore re kgothaletsa ba ke ba shebele mefuta eno mme taba tse ke ne sa tsane le shebisana mohlomong le babedi le moeteledipele wa Mkhondo Sizwe go jalo ntate re kopile mefuta ya gora tse re shebisana ditaba tsena mme ka nnete ke bone ka gona le tsela dikwang tse di shebitse komiti ya hae tsa sebetsa se a tseng ke qeto ma tsona e fa di ka tsela komiti ke botse go dumelana gore se se re le ntho ye nngwe ke le tsa se ka tsama ga o tsetse nda phutho ye yona e tla e tlisa eng e le batlang ba le yona pele o Keresemese a ke re o di ditaba tse ding di tla kopa le bareetsi mmogo le ena mme taba gore ba bona tsena bona kapa ga ba dumela le wena kapa ba dumela le wena go tsena ga o ka fetoga go na le go a ke re leeto la dipuisano ke go ke tla no go tšhakele re koke go fitlhela re ba le tumellano e re reng mona re a dikelela go tsena re ganana go tsena tabagolo ke ya gore na o na le matla a lekaneng gore a ka hlatsitsenya ka hara parlamente tje ka ha a le siyo phusong ke le bagolo ntate tsena ke potse mona o tse e turu yo le a le tseo Afrika Borwa e kene ka ga se a kopanela ha o buile le o gopola gore Asia kapa mokga wa president Zuma ona molao wa boganyetsi ona molao wa boganyetsi wa molao go latela bongata yes Afrika Borwa ona ke batho ha bogolo ba hlomaeka ke EFF tje ana le tla ka se so mo ka se ke mokga wa president Zuma e le ngwana boganyetsi wa molao mme ke ka bona batho ba ngata magana o ka dile go no ba ne mo kala go mang ka ba sheba ka wa a se ba tshwana ke bona a ne di ba molao mehleng ya pele ke di kgetho tsa selemo se fetileng tse di EFF mme go latela dipalo ya fetwa ke ene ya ntate Zuma ba taba ena ha tla go le gore le bana ba bang ba go tswa ka go parlamente a ba shebile ditaba tsa gona ke dimela go ntate ba tsaya go nnetse katamene ne e tla go tswalla di tswana tse mohlomong o no shebile gore tse ding tso o hleng o la di lokodisa go mohlomong o ntso o sebetsana le gona le kopana jwang le bona o tlo ba lata ka bongwe kapa ihleng le hleletse go kanyana phiri hle le bua ntho e le nngwe ha nngwe le tumellane ke kapa le hanane a go be go ka yang ka le ka ba thaka ha go a go be ha go pela we ne ga di politiki di na le ntwa nya tsana di se ba lona tsana di mo ba nya tsana ya se go be tsa ka tamela gona ke yana ne ya mogaka mo ya ndate e le go tlonka na go telele jwale go kate potolo ena ba ba je go le tsa go bane ke le go bua le metswalle ya ka gore ba ke ba le se pedi e ka tsang ka mo ka ja di ya khahlamana ke nana ga ba e fitisa o sa fela ona le gona tsela ye re ka le re ga di le ka yona le ba tse ke ba go tsile tsona ba tla gona ba godisa batho ba ka tsela ha ka go no hlaya mangata hampe na go fitileng mona ha o no ile parlamenteng ya Afrika Borwa mane mpile jwale e sobile le mmuso ka nngena o ga re so ka re moroma ha re so etseng wa hla taba tse ngata haholo nna tabe ka bona ha e tlo ba ke la taba tse tshwana bana mo ina ka tsena bana mo ina mona re bua ka mogao mo le yona e ya parlamente ile ya ba
botlhokwa fela ba Parlamente ya Afrika Borwa. Parlamente ya Afrika Borwa e memedile maikutlo a batho bohle ba nang le thahasello. Ke na le thahasello nna ka molao o ile o fetoha o tlo utlwisa Basotho bohloko. Mme le ho hopotsa ntate Hlahephe mmuso wa Lesotho o tsebile ka nna hore ke tlo ya moo. Ho jwalo. Ke nahana hore ke batho. Ke nahana hore taba e molemong wa rona ka le naha. E se ya ka kapa ya management. Ya ba ha ka le tsona moketeng wa ANC. Ke ithaopela ho bolella letona la hae la Lesotho a thietsa phoso ke ikaba ka lerumo. Ho yena na ke le ka tsara le tsebe o ka nna wa tsara batho ba teng mona ba pele dintse ba ka nnang ba utlwa bohloko ke taba ena le tsebela ba batla ba jwalo. Mme a ke kgone ba ka o betsa o tsitse bane ke mokga dipolitiki go mokga wa dipolitiki. Ena ha e sana sekgele sa le se ka ba buang ka sona. Na ho ile a fihla tlhokomelong ya President Zuma hore ha o mo tjhaketse ka Natala ka mono re hle o mo tjhaketse jwalo ho ntse ena le Basotho ba ntseng ba lelekiswa mono Newcastle ntse ba le Basotho ba ntseng ba lelekiswa mono Pietermaritzburg. Mme tabeng na mohlomong o ile ka bontshana le thahasello a ena le taba hodima yona haholoholo. Ke re go hopotsa hore yona pakeng ya MK e ile ya go nna bona ha bana kgoni ka ba bana leano la go etsa batho e tswa ke ntho bona e bitswang labor desk. Mme ba re ba tla bua ba tswang ba bona mme ka ba fumana hore dibekenyana tse motho no kgutla bona ho la ka ha futa ka Newcastle la ka ha futa empa hona maabane ke ile ke le kwana mo ke Mandeni ke mo ya o ya ho le tsaka ka go mo ka mara ditaba tsena o tla go re kgwe a ke motho o ile go tsana bo tshale go ile ka neta tsela ya ho sebetsa le motho. Ke bone ka Basotho ke batho ba bo ke a itshabela. Mme ha o ntho di simolla tjena ntse di mangoleng mane wa bona ihlere ntse re supa ka menwana re sena taba empa e ka ha dintho di tla atamela mo di tla ya pheletsong re se re fihla jwale re batla gore re hlaelle le rona na e tla re ha nako e ntse e tswela pele e ka pitse ya sutsa mohlomong se keng ka mmuso kapa ba bang ba re agendat re bona re bona ntaba ena hao ke a se ba tla hlajwa jwale ke bona re bona ntaba ena hao na o ka re dumella hore re o tsietse ka pre tsamaile wena. Boemo bona bo teng boemo bo amang motho e mong le mong. Tshehetso ya mang kapa mang ya hlokahala. Ha se ntho e etsetswang nna, ha se ntho e etsetswang ma-national fela. Ke molemong wa Basotho ba setseng ntate Hlahephe. Basotho ba imetswe. Ntate ho bobe ka ntle ka mona. Ho bobe. Mesebetsi e fedile, mmuso o sitwa wa hlahisa mesebetsi. Jwale batho ba sentse ba ile kwana ba romela letho hae hore re nne re phele le ba bang ebe jwale le bona ba kgutla mane ba kgutla ho tlo etsahalang moo ha ba kgutla Afrika Borwa ho tlo etsahalang moo hobane mesebetsi ha eyo mmuso se tla hlahisa mesebetsi go tabela e fole ha ele ba re phele naheng ya lehlele le kgona ke ntho ka kopanelang jwale re phela boemong bane ba mmuso wa barui molemong wa barui a ke bone ka ke tsela ka ya mahelang ba batla dintho di tsaya ka bona ntate ka jeno go tlile hore o bile le moka wa baphatlalatsi na ebe ke tsona taba tseno lo ba fa ka patše o na le taba tse ding ya ntle le tseetsa leeto lao ha taba ke peditse ke di beileng tsa bohlokwa ntate ya pele ke ena ntate ya hore Basotho ba ntse ba theetsa ho teng ba kgwedi ya Pherekgong melata e tlo fa dikgwebong ho kena Basotho ha se dimokending batsotswa ka fugarane ntate Hlahephe o ko botsa mekgatlo fa kena mona ya ka bo rakgwebo gona mmuso o tla ga letho ho bona ka hore melata ya tsho ha o so re ka go be ntate molao ona
a o etsa ana go ana ya mafua mabedi morero ne le gore go tla ba le tšhelete ba nteng gore ga ba melaetsa ba setse ba tsene tšhelete bete ga re tse mohlala ana jana molata o ke a tswa he ke a utlwa le santsa ka lengwalo la ka la kgwebo toko sa ka mona ke milione ya malodi nna ana le tsana le milione wa motho ae mme ke na ke bolela gore mogwedi eo o ka itswelela pele wa molata bane mosotho ga a lekela go kena mono o lekela gore a kenela tšhelete mme mmuso ga ona tšhelete o itisitseng e nngwe ntate e maakatsang ke ena eo mmuso o reng o batla go qala ka dikgwebo tsena tsa supermarket kapa tsena tse rekisang thekiso ya malapeng ntate le di turu feta gobane ga gona molata o nang le thepa e ka mono e ka tlasa milione ya malodi mmuso o sopetseng go qala ka tsa batsofe ba ka kenang moo ga o se molata bona go thusitse le makwenya wa tsa go na le basotho ba kekeng tlhoka le go ya bankeng go be ka dira tse ntseng yang fela basotho batho ba tla kena go segolo seo mmuso wa senang tšhelete o ba fang yona gona ke mokgwa fela wa gona ntse e nne tšhelete ya bobedi ntena ya gore melata ya tswa ka kgwedi ya pele ke itshwanela fela le nako diterekere diteng ga diterekere o bolelang jwale ga gona mosotho ya tlo fumana terekere gobane dipehelo tsa terekere tseno di boima go feta go monna wa mosotho e re ke etse mohlala ntate pelelelo ko go gona tsena ga o batla terekere wena o be o lefile tšhelete ka tsela ke ena gothwe o tle le bopaki ba gore dikgwedi tse 12 banka e opake go na le lekeno le ntse le kena le letso dikgwedi tsa 12 gothwe o tle le lengwalo le bontshang go hiruwe o tle le lengwalo le o kadimang tšhelete go banka itse go tlo o tle le statemente a lekeno le tshebediso ya tšhelete dikgakanyo tsa lekeno la tšhelete ka dikgwedi tse 12 lengwalo la ngodiso ya kgwebo dikateng tse bontshang mesebetsi ya kgwebo ditatemente tsa banka go hlahloba boemo ba polokelo bankeng ditaba tsena ntate ke ga ona monna motseng wa mosotho mane ya ka bang le ntho go tlo bonyane o tlele bopaki ba gore o na le diakere tse 20 ga monna mosotho a ka bang fela go go bontsha mo kodileng teng o boetse o ile o tla souba ka mane ka mo batho ga ba kolota batho ba fa dingwelong ka sekoloto ntho e tswang credit bureau ya ntate jale hlokomela taba ke ena ya batho ba tsebang teng a ke bona jere ke tla go utlwa kone mabele le mekopu ntho tse ka fela a ke na ke tla ke diapaka di tla boela di tlo sebetsa gape maria a re le makoo bakeng tsa kgwedi enana ke a 12 ga di qeta go le materakere kgwedi ya pele a bobedi a boraro
ya bone ya bohlano mohlomong ya botshelela jela ga kenya o ka kgwedi tse tsheletseng kapa tse supileng go latela dipehelo tsena gotlhe kgwedi tsena tse supileng o lebeletse o nno o letse monna mosotho terekere e pakileng mo tla lefa ka banka yona e batla mokolotwana wa hao o nne o patala kgwedi le kgwedi kena tse ba boima sentase go banna fela ba Basotho le batjha bana ba sono kena tsa ba dinela ya gola ke yone eno ya diterekere ntse e tshwanela le eo ga go khutlele morao re tsele dikgakana tsa ditšhelete tsa selemo sena le selemo se fetileng mo letona la ditšhelete le neng le re tšhelete e kalo ka dimilione tse 400 ke teng di ba ileng batjha baye ba ile ha iyo e ba bue habedi ke le gore ka dinake ke ne ke bontsha gore ntse re tswela pele go busa ka tshebo dintho tse phadisang maikutlo a setšhaba sa Basotho empa go banna ba barui a nang le bokgoni terekere tseno ba ka di kgona bona gobane ke ga o sena lekeno kgwedi le kgwedi monna a sekotlo tsa kgona ga nna kgona go lefelela terekere empa go monna Mosotho fela le motlha e leng gore e risa boemong ba goreng terekere tsena di na le beng ba tsona go na le batho ba e leng gore hle ba sentse ba etseditse gore ba tle ba be le tsona e se rona ba bang fela mo di a etsetse mafutana jalo ka gone o tlhongwa di etseditse batho ba nang le dikotlo ba nang le mokgwa gore ntho tsena tse batlwang tse ngata tsena tse le tsone kao fela ba ka kgona gore bona ba nang le tsona mme ke a tshepa ba ka taba eno o keta o bua kata o nyamisa Basotho ba bangata ba bangata ke ne ke ile ka romella motho a ikgakantse ngwana bankeng mona tla hatisa batho ba banka ba tseba rona re sebetse ka dipuo tsa dipolotiki ha re ntse le bua dibokeng kwanana re sebetsa ka melao ya banka ga re na tšhelete e metseng batho ba dipolotiki re hloka ntho tsena le tsena le tsena le dipolotiki tsa lona kwa lenana le ba kena ka ga banka fela le tsele re lefa tšhelete le go reka terekere re batla dipehelo tsena ga o sa di fitlhele ga o fe terekere goa ee ntate ka motsotso fela ga o di phetela taba tse o reng ka gona metsentse kgolo a tse ke bontshitseng mana ke gore khamphane ya motlakase e wele mme Basotho kona ba tsemela ke motlakase gobane jale ditšheo tsa motlakase le tsona di tlo phama gantse ya gore go latela ditumellano tse mmuso o kentseng naga ena ka gara tsona tse molemong wa melata ya maChina go feta go tla pholosa Basotho ga e ba ntate motlakase wa Afrika Borwa o reka ka berekisa disente tse 50 e ba jwale maChina ana a fueng gore a tlo etsa motlakase Lesotho otlhe khamphane ya motlakase yona e tla reka ka maloti a moedi le disente sena se bolela gore motlakase o tlo ba go Lesotho go feta o no ntse go la Afrika Borwa mme ke molemong wa maChina gobane dilemo tse 15 ba tleletse ba fumana tšhelete eno mmuso wa Lesotho ba qala go fumana lekeno ka mora dilemo tse 15 tšhelete yotlhe ka bentse ya go maChina mme ke ditumelano tse ntšheng go sa salwa morago ditaba tsa molao tsa theko le thekiso ke ditaba fela tsa batho ba ikopanetseng le ba bosisterateng ya go se dumelana go tloeng Lesotho ke tsa ka motlakase ka bokana mme ke re taba tsena ka go fela e go hloka boiphihlelo ga Mthimkhulu Makgolo le mmuso wa hae jwale lona le maparamente ga ona ka tseleng o mohlomong e le ka la sebetsang taba e gore se ka ba tswela pele jo e ka le bona gore e tlo ba joko e bima gagolo o tšhaba sa Basotho go bona ntate go PhD ya lwantsha dimelane hampe fela
empa ka ha nthwena e tlile ka tonakgolo ka boyena ka kopolong go la ba thata o tsietsing empa ke ile ya etsa gore Basotho ba tshoebe gore nthwena e tletse mobodu o tshabeyang ka gare ena ya mašaena a ke futseng Lesotho mona go ikopana le lona serateng go na le tokomane tseo ke ka go tlhalosetsa gore ditumellano tse ka bang tlhago kapa tse nne tse ke tsa go tekema ke tsena di re gore na ANC e rekisitse motlakase kapa ya o rekisa mmuso e tse tlameha go lefa motlakase ono go batho bano o rekisitse o sa rekisa ke tumellano tse thekeletsweng ke mmuso ona o rekisitse o sa rekisa ke tumellano tse thekeletsweng ka teng mme ditumellano tseno ha di molemong wa setjhaba sa Basotho di tlilo beha setjhaba sa Basotho tsietsing e tshabehang hobane e nngwe ya tsona ke ena e reng re lokela gore ba e bitsa eo nthwena ba e bitsa hana ba e bitsa ba e bitsa ka Sesotho ke leka go ke hlalosa e bitswa gore gona o rekile kapa ga wa reka o lokela go lefa jwale tate e kgolo eo ke batlang gore ke phasalatse mona hodima putsalatso ke gore mmuso wa ntate tonakgolo o tlisa bofuma bo tshabehang go Basotho ka tsela ke tokomane ya molao ya khamphane ya motlakase e re ha o patetse go gotelwa motlakase e lokela go ba bonyane dibeke tse tsheletseng go na le Basotho ba nang le selemo ya tse pedi ba lefile ga ba se go kene motlakase batho ba bangwe ya peleng o nka tšhelete ya hae o kgaga malaene ka tumela go malaene a nagana le motlakase a patisa lekeno le leteng go jwalo jale o fitlha a lefa ditokomane ke tsena ke ditokomane e mo lefile dikete tse 30 o na le kolata selemo sa bobedi a se go kene motlakase malaene ya hae o ba dumela go re ka bele ya motlakase motlhomo a mofa 600 tsena ga a sana motlakase ka mo fisetsa lekeno le lenyane fela tšhelete yana ya letileng LEC yona e sebedisitse e ntse una molemo re ikile qeletse go le ba mogao setšhaba sa Basotho gore Basotho botlhe ba lefileng motlakase fela ba ga ba o gokele a tle re ya lekgotleng la molao wa motheo re qosa khamphane ya motlakase re qosa gape setsena se bitswang lengwa gobane ke ena mmamodisa ditsela wa LEC o na le tsela re LEC o re file policy ke ena o le LEC go tla bo goketse batho ka mora nako e kana ga o sa phethagatsa o latela ditokomane tseo re fileng tsona re mo nkela dikgato mme le wa ke eno ga ya etsa mosebetsi wa yona jale re ra lekgotleng la molao wa motheo ya re qose lona batho ba tšhelete ya setšhaba ba le bagokedi jale re go boeletsa Basotho botlhe gotlhe Lesotho monao tlisa mapaki a gore lepatetse jale ga le ya go kelwa motlakase re qose batho ba ntate ka lebaka la nako se bile re ya lehakong la ditabatlhe re lebile nako ya gago hle Phakwe re lebile ntate mamedihle re ya ka lehakong la ditaba ka mane re lo kopana jalo le ntho le ditebogo ke ditebogo ka nne ditebogo re lo kopana jalo ditebogo Beni tshwana no mpitsa Beni no ntate tshwana no mpitsa Sekgowa ntate Beni the boy a le bukane ke bana hana ne bitswa nna ho na le bo Beni mo Beni jwale le ha ba ntse ba rata mpitsa ke batla ka mane ke mositse ntho ka mo ba ntse ba rata mpitsa
Robin de Robert a zula ka le go le no go itse bore ha ke o jutsa ke re ena ha ke ikene taba ha ke ikene ke mo ga o hlalle hlepe ihleng ya pele ke leng ka itlosa ke le bitso le ke sa le tsebeng go ena o itsebe ha ke le tsebe jwale ha wena o tla ka lona o a fosa Robert hantle o a fosa wa tsa Mr Robert hantle gore ke mo tla tsa ba o tla fosa he o fihlelletse o tla tsewa ke batho ke tla gutla America mona ka la go nna ditaba shout out to like Tidio mo ha o hata go tsa ha se ke na le ba ha ke tla go tsa le ha ke sa le sebetsa o tla ka lona o la sala hana Hela, ni medisa batho ba hao ka mona ka MR television, MRTV ka mona. Sangat tersalang. Kira kira sangat tersalang. Jwale ke bona intshitisa mo. Oh. Liberia, Somalia, Sudan, Nairobi, how long, Africa, Ditaba Homo Africa FM o di ballwa ke Diteboho Hlakane ke di simolla ka bohashana ba tsona lekala la puso ya dibaka le borena le sita ho hlaka tabeng ya ho thibela Basotho ba ahang mobung wa temo mofo mobe o buella Basotho ka Afrika Borwa o qoqa le Zuma lekala la bophelo le nketse dikgato basebetsi ba ntseng ba khototsa Basotho tjhelete ka tshepiso ya mosebetsi o siyo ditaba ha di feletse Komishenara ya mobu e hlotse ho hlakisetsa komiti ya molao le boiketlo ba setjhaba parlamenteng ya Lesotho hore na ke hobaneng lekala ka ofisi ha boyona le sita ho thibela Basotho ba ntseng ba aha matlo mobung wa temo tsena di hlahelletse tulong ya komiti e bolelwang le lekala la puso ya dibaka le borena moo le neng le fana ka ditlaleho tsa tshebediso ya ditjhelete tsa kotara ya pele le ya bobedi ka Laboraro la beke ena Makgosi Moremi o re tumellano e teng ya mongwaga wa 2018 e thibelang Basotho ho iketsetsa borata ka mobu wa temo empa ho bonahala ba etlola hodimo ho ofisi ya habo e senyele mothating wa ho batla mo consultant ya tla etsa moralo o hlakileng wa mobu wa temo makgolo kgwebo le dibaka tsa bodulo ntle le hore ba se ba potietse ditsha tsa mmuso tse 44 ke hona kopanong ena mo le khotla la motsemoholo Maseru MCC le tshepisitseng parlamente hore le tla be le tlositse totobolo e hatsosane ka mora dikgwedi tse 12 ho ba le sebedisa sebaka seo ka thoko ho molao ho tlaleha Serame Tau mo parlamente wa United for Change mohlomenyane tota o eme ka ntlha ya tsamaiso tulong ya lekgotla la setjhaba ya Laboraro la beke ena a re molemi wa dipalesa di difate tseleng e kgolo ya Mpilo Maseru a le mohe hore di se di baka tshetiso ho basebedisi ba tsela e le baritaso kapa makoloi monghadi tota o re o bone ka Laboraro la beke ena
bana ba sitwa ho tshela ka lebaka la meriti e bakilweng ke tsona mme le baqhobi ho thata ho ba hlokomela. Motsamaisi wa dipuisano ka moo Monghadi Tlohang Sekgamane o itse taba eo e lokela ho elwa hloko ke ba ikarabelang ntlafatso e se ke ya baka tshitiso kapa kotsi bophelong ba setjhaba. Ho tlaleha morao hlalele hlephe. Tshepa Mothobi ya dilemo di 45 wa Phamomoreneng ha Shaipane ya qoswang ka ho qheketsa shopong ya Raphepeng Lenka o hanetswe ka beili ya tokollo ya mohau lekgotleng la Maseterata la Mohalesuku ka Laboraro la beke ena ka mora hore lekgotla le mo bolelle hore nyewe ya hae e se tla tshwarwa ke Maseterata e mong mme o tla kenya kopo eo ho yena. Ho tlaleha Mokole. Moetelli pele wa mokga wa setjhaba sa Basotho Matshisetsa Mofomobe o ile a ya kopana le moetelli pele wa Mkhondo Wezizwe Jacob Zuma ka Afrika Borwa ka sepheo sa ho ya tshohla ditshotlo tsa Basotho e le ho ba batlela ditharollo tsa moshwelella ka Labobedi la beke ena. Monghadi Mofomobe o re hara tseo ba di tshotlhileng ke tsela eo Basotho ba lelekiswang Afrika Borwa ho tshwarwa le ho iswa lindela mme pele kgwedi ena e kodumela ba tla teka tokomane ka parlamenteng e kopelang Basotho mohau. Tshepo ya seqhobathokwa ke hore pele selemo sena se fela o tla be a kopane le baetelli pele ba mekga e fapakaneng parlamenteng ho kgobatsa taba ya ditshotlo tsa Basotho ka Afrika Borwa. Ho tlaleha morao hlalele hlephe. Moetelli pele wa mokga wa diketso BAP Professor Nkosi Mahao o re puso ya barui e hatikela puso ya setjhaba ka setjhaba mme party ya habo ha e bone hore puso e tla bitsa dikgetho tse lokolohileng le hore bohlanka bohle bo hanang ha botodiswa molao bo hlabiswa thotho ka monkgwane ke barui. Professor Mahao o buile tsena mmokeng wa boraditaba Ntlokgolo ya Mafube ka Laboraro la beke ena moo a neng a rapalatsa ntlhakemo ya mokga wa habo ka ho se iponahatse ha maparamente mosebetsing. O re tsamaiso ya parlamente e nyehlile ka ha Tonakgolo le yona e sa iponahatse ditulong tsa yona e selemong sa boraro e sa tswe puo ka moo ha maparamente matona le metswalle ya puso ba nyafa dikgafatsa naha ena molemong wa bona. Ho tlaleha Serameta o mametse phera ya Phutsalatso Afrika. Phutsalatso ya Modimo thulare ya setjhaba ka setjhaba mo Afrika FM ya maobane ya kajeno ya hosane le ya kamoso e fumaneha ka moya ka marangrang le ka mohala. Lekala la bophelo le tshwela ka sehlethelahadi sa mathadiketso tsa ba bang ba bahlanka ba lona ba ntseng ba kgothotsa Basotho ditjhelete tsa bona ka tshepiso ya ho ba fa mosebetsi mme le re Basotho ba tsebe hore mesebetsi ha e rekiswe ha dikgeo di le teng ho etswa phatlalatso eo mang kapa mang a ka etsang kopo ho latela methati e nepahetseng ya molao. Molomo wa lekala la bophelo Mateboho Mosebekwa a bua tsetseteng ya Laboraro la beke ena o re ho se ho qhaoditswe mmelaello a le mong ya ntseng a fuputswa ke sepolesa ka mora hore Basotho ba supileng ballele lekaleng la habo. Ho tlaleha Makiarabetswe Ntsholo. Radiphatlalatso wa sesole sa Lesotho Colonel Sakeng Lekola o netefaleditse lehakwe la ditaba la Phutsalatso ena hore morwetsana ya ntseng a le kwetlisong ya mathomo ya sesole o orohile ka la Simeone mathwasong a beke ena. Colonel Lekola o re ofisi ya habo e tla ba setjele ho bua haholo ka tsa sesosa sa lefu ka ha ba sa emetse tlhatlhobo ya ngaka malebana le se bakileng lefu la eo. Ho tlaleha morao hlalele hlephe. Setho sa F2 se lopollotswe ditlamong tsa sekoloto se boima lebenkele la grocery la Machina Mafeteng ka Labobedi la beke ena e le sekoloto se monyetseng ho tloha ngwahola kola se sa fele ho ja hulela moputso kaofela kgwedi le kgwedi.
ho rialo Tshepanyaka Makakole mongodi ya moholo wa mokgatlo wa basebetsi F2 Nyaka o re setho sena se ile sa bolaya letswalo sa kena mokgatlo sa ntoko pa ho namolelwa mo le China le itlammeng hore le se le tla hula fela 500 a maloti ka kgwedi ebe o fumana moputso wa dikete tse 2,700 a maloti ho fihlella ka dikete tse tsheletseng tsa maloti tse mosalletseng sekolotong seo ho tlaleha lehakwe la ditaba ditjhaba kaofela di tsamaya se le se seng ka lebitso la modimo wa sona empa rona ba mo Afrika re tla tsamaya ka la Jehova modimo wa rona ka mehla le mehla Mikia kgaolo ya bonete mana ya bohlano di fella mona ditaba mo mamedi ho di phethela ke boela ke pheta bohashana ba tsona lekala la puso ya dibaka le borena le sitwa ho hlaka tabeng ya ho tibela Basotho ba ahang mobung wa temo mofo mobe o buella Basotho ka Afrika Borwa o tota le Zuma lekala la bophelo le nketse dikgato basebetsi ba ntseng ba khototsa Basotho tjhelete ka tshepiso ya mosebetsi o seyo memento homo sic transit gloria mundi exaltate Deo dikgomo Mashopo ha ke mona le kgale ebile ho re ke lona etse mona bole ke wetsa la tlo ka tsona go tshara go ngwanaka a go bone kgobo ya ngwana nona e hutla ka ebe o gotse ka nke ke etelle mamela o bapatsa le mo Africa FM sena di sona fela se le mo ya se sebeletsang mo akofisa merero ya naga ntlafatso le o matlafatsa puso e ntle ya setšhaba ka setšhaba ka mme ba bizitse le lentswe la modimo ka nako tsohle wena mo Africa FM ebile e na le boemedi ditebekeng tsohle tsa Lesotho metseng le metsaneng wena bapatsa le mo Africa FM o hodise kgwebo kereke sekolo moga kapa boitshupo ba hao ke ba fumana jwang letsetsa dinomoro tsa 27640000 ka dinako tsohle mo Africa FM seyalemoya sa setšhaba ka setšhaba tsena di hlaheletse tirong ya komiti e bolelwang le lekala la puso ya dibaka le borena moo le ne le fana ka ditlaleho tsa tshebediso ya ditjhelete tsa kotara ya pele ya bobedi ka Laboraro ka beke ena Mamosi Moremi o re dumella komiti ya taba ya dikete Africa,
how long Basotho, how long mo Africa, how long ngwana masopa a tamela he ngwana monna re hatele pele nako ke ya rona jole re tswele pele nna no lena la tshetseta re otle re pele ntla rona e re tlo ilatela kwano jole he maiso re tle re kena o yona ngwana masopa se a le teng ha se a le teng re nka ntla rona ya bobedi ngwana masopa nna ile ntla rona ya bobedi re mathela re se re nyolo wa jwale re hle o nkile mekela ngwana ya hao go jwalo wa kere re tla ka mona ka honda ke tota sebata ha o jwalo ngwana masopa yota go ba jwalo hlile ke nnete go jwalo re ha ya fatshe ya o tla siwa fatshe ngwana masopa mo haiso taba golo ke ena ya mopresidente wa United for Change mo tlhominyana tota o eme ka ntla ya tsamaiso tulong ya lekgotla la setšhaba la laboraro la beke ena a re molemi wa dipalesa le difate tseleng ya Mpilo Maseru a le moye gore di se di baka tshitiso go basebedisi ba tsela ile ba ditaso kapa ba makoloi tabena ba iso ke gopola ha re bua ka difate tse bakang tshitiso mona mo se ile Maseru hospital godimo mono o na le go tsengata tsene ntlhedi e tsala ka bongata haholo ha koloi ine e hlaha Kingsway jwale e kena e yanga ya Pioneer Mall jwale hona le fate tsene di eme mono tsa Blake mo tsengata bona motsosa ebe motho a go a kerekele lathe a bona koloi ene hlanga tlase ka mane go ne le go di tsengata haholo batho ba ngata ba sa utlwisisi ba gaje batho bana ba tsebo ganna mona ke hore ba di tlotse bitsa ka hore ke go tsekela ka letso neno le letona ha o le mono ha wa nepala ke ona ba ka nkotsi no ha go tseleng e bulileng jolo ka ye empa wa ntekatekane a se re bua re hlokomela tsela ena ka bona ba yona hore difate ke tsela ha o bone koloi ya le hlanka mane ha o kena la ga tsela o so e bona ile ha o finyana re thoso mona ke engwa tseng ke a tsaba di sa gwa kana go tse ding kana go tse ding fumana yone di tlwetse fela mono di ngata fela jale mopresidente wa United for Change o tla ka taba a icon gona se re bone a pepe go tsona taba tsena tse lengwe tsena o e beile ka parlamenteng sona fate tse lengwe ka ga Mpilo ka mono le dipalesa tseno a chekane tadi sa le molemong jwale se di batla di boemong bao ba ka kotsi ngwana masopa o gotlile nna re tota re a amoela lenaneng la tshetseta mo Africa FM ntate re utlwile gore o eme ka taba ya o eme ka taba ka lekgotleng la setšhaba ka mane mo o itle o ne o lla ka taba dipalesa e ka sitana le difate tse lengweng ka hare go tsela ena ya Mpilo ntate ihle o na le taba hodima difate tsena hodima ya dipalesa tsena ke na le taba e la ya haholo jwalo ka metswadi ya nang le bana ba sekolo e leng gore ha ke ya mosebetsing ka be ke tseba gore bana ba je sekolong mme ke lebeletse a ke kgutla mosebetsi ke fumane bana ba le hantle ha ke feta mona ke tla ke lebile mona mo ke tlo hlaha Lesotho Funeral go na le tsela e hlahang ka mona ka Maseru Hospital yena ya maoto e ba Sotho le bana ba nyeloa mo bana ba banyenyana bana ngwana monyenyana ke ha fihla mo a foswa ke koloi a sa bone koloi yena le nna ke sa mo bone ngwana o hlahile mono o mo kae ene motho ena wa koloi ke batlile a tsibinya ngwana eno ka koloi ene ha o ka e sheba mo ke ntho ko potapotelang e tshepenyana mo tseleng mo tikelang Lesotho Funeral o ya parlamenteng ha o tloha gona mo hasendal ha o hlahella bo o lo tsamaya Pioneer Mall mo go na le tsela e hlahang Maseru bane e kenella Mpilo moo ke a e bona koloi ha e tsika me sheba ka Maseru a bana
Ntate. Jwale wena o hlaha o nyoloha tlasa bofudu bona bo tlasa bo tshelelang phaelong ya mowa. Ha o le mono moo bana dipalesa tsena na dikwetsi go ntate wa ka o ne gore ke tlo suka ka boroko e fikela kwa. Ntate. E leng hore di tshirile hore bofubi a qhobang ya boroko le a qhobang a hlaha borokong a tlo fikela ka lehlakoreng leo ebe ha ba bona tsa kotsi tse haholo hobane la eo e fefuweng. Jwale tsena tatelang hlopha haholo kana ntlafatso tse di na di etsuwa di tlameha ho tseba hore na di tlo sebetsa jwang hore di sebetsa baka teng. Banona tlo tseba hore dipalesa tseno di tlo hola, difate tseno di tlo hola. Le haeba re potseditse dintho tse ding mafatsheng a di bona a re tsisa naheng ya rona kore na re nka tsela efeng. Ha hona semela se ka na ho lengwa bohareng ba tsela ebe ha se lengwa bohareng ba tsela ebe se thibela hore tsela o ka bona ka ntlhane le ka ntlhane le wa o etsa le mo batho ba bileng ba tshela tseleng se bulehileng tatwana mo lengwang difate ko bane se lenne hore motho ena o tsamaya ka leining a kekeng a fikela ka leining seng kapa e tlo tla tsamaya ka tseleng ya hae a kekeng a bonana le mo kapa a fetana le mo a tlo fetana mo ditsela di kopana mo di kana di etsa ha hona letho le lengwang le ka la etsa bofubi a ska bona. Jwale ke ipotsa hona moo ntate ya bana dikotsi tse tsalang ho ipona matero ditare mono ho tloha mono ka mo sekana ka le sekana mo tla bone mona kotsi tse tsalang mo ke makatana ba ya ha o etsa dira ba phulu ba ke ba bona ka tsela ho tsetsa ke tsentse ke taba ena ka ke tla ya makatana ya dinena ba ikara nna ha re kgahlano le seo sentseng ka mokotseng re kgahlano le hore fela bophelo ba bana ba rona bo bolokehe bophelo ba tatso bo bolokehe ka tsana le ba dikolong tse ding re bona ha re ka hara ntate o ntso shebile hore le hana mo ka hodima ha ke hlaha paradiseng tlo tsa ke tseba ha di ntse di hola ke sa tlo bona kore o tlo nyoloha jwalo go ya nqa ya EMS ke ba ke a nyoloha ke a nqa ya EMS tate jwale ke a kenela ha di ntse di hola difate tse e tlang mokhubia ka na tsoro ene dikotsi tse tsalang mono tate di mpe ho sena le jwale ke boipiletso ba ka mono tate hore wa ikarabella ke ne nda re sikara o ya rabetsa ba ikarabella mmante ba bona hore na ba etsa jwang a nnete re kopa maphelo a bana tla fela ka ga ke dipate tsena le dipalesa tsena tse leng moo na ne se bohlokwa mohlomong hore o ba fele keletso ya hore ha maemo a eba a jwalo qetellong ya letsatsi o bonahala go hle ba ditaso le bona ba ntse ba sebedisa tsela eno e be taba ya hore ho mpo ho etswe tsela e mona e tlolang ka hodimo bakeng sa ba ditaso e le go batla se ka ba amana le dikoloi tsena mme ka moggo tshwanang le haeba o thuse bao ba ditaso e ntse tlo ba kgolotso e kgolo go ba tsamayang ka dikoloi haholo ha o tsekela ka letsong le letona kore o ka go hlakae ha o ka go sebedisa fela o tsekela ka tsone le letona e tlo ba bothata jo le gona o bona ka tsela mfuta o feng e leng gore jwale tla lebeleng ba go etsa ka godimo o tsa tsela ka godimo ba ditaso ba tsebe o tsamaya godimo o kwala go tsekela ka letsong le letona ha ga tsela e ka mokgwa o hlokolosi haholo go ba toro ya mo tsela e ba le kefenyanenyenyane o tlameha be le saene o bontshang gore tsela e tlo tla e ka mono ga ikwanda ha o sena letshwao le le bontshang gore tsela e tlo teng e le gore go na le phoso moo ha nka ka potela mo ke sa ka lebelo le etsaetsa e tla be o lwetse le lebelo gore na ke le nkae mo e bang lokela go le le bontshang lebelo la hae le hae ba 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 le mo ka tsela eo o lokela go tla ba le tsena di mati di ka ba tse go le bona go tla tsamaya
tsamaile tseleng yona e wa utlwa ntate wa kena hae ga o tsoa se o fane line blockade o ilimite gore ke kana Afrika e tlang 30 minutes go bona o tla mo ya le bekeng se ga o tsoa mana tsela e kwale ile ka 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 magana go tswa go ka ya mo ka ba go tshupwe go tsoa ye mo ya mo sebetsing a mana tsela e le tsa ba tsamaile mo ha go ka tsela le go fana la ha o fana le go bona ra ba ha o fita ka ka go mona o futsi go skoti tsela sa tsela sa sa tsela sono sa tsena ena ha o ya mo ntse o ya ka bona ka ba o ntse ka ba wa le tso ba o lo tsela ka ratso go wena ke manga lo tsela go ga ntse o tsela lo nna tsela me ya lo le mo ba ha re tsela e tsaya ke manga ka tsela lo tsela ke ne ke tsebo e ke ba tsaya ka bona na mo jwale ha ehle e ka ba taba o so etsa taba o re ne ke tsuwe ke difate ke mang le fang jwala o so le jwang ke mang ka mbikala lo tla eh bona ndati mo wata na mo o ile mo no la to ko la to mo wa bona anda kuna lo ko tsela ka ka itikela mo no fe mutena o nyilo kwa na tata ile o bale ko ha bona o sona lo ko tsela a tikela ka go se na re tshwalo e hleng le beiwe lo beo le tsela go tsela le tsela le tshiti tsela ala ko ko tsite wana a tso o la dikela a ko tsita tsenya e tswang ko pa mona e di ha ke mo tloga wa tso ba sama wa tseba ho ba bala o ke sama mona ka tsela ka kana go ala ba ga ka sama mo ya o ba mo la mo a e ri ba a ke ka o fara so se se nda ya ba di le tsena ke manga le ka sa bi ba lo ta eh go sa re ka ne ka re se ben do se ka ho se a mana se ra ta ba ye le ke me ka na ki ko le ke ko na de ba ke ra ko ya no se mo na o lo se ra na o na ma ba pero se ra ba ke na ke ta me mu ye ku ba ma mo wa bona ba ki ba ka ba o se o mo na ba haholo nakong ena o seng koloi tsena tse hleng di hlang ka nqa ya EMC di tla ka lebelo le phameng haholo kapa di di potlaketse ho ya ka difemeng di potlaketse ho ya kae kapa batho ba potlaketse ho fihla diofising tsa bona fela ke a o jwetsa ke re lebelo lena le palangwang ka lona mono jwalo ka tsela e o tsebana le tsela e buleileng le batla le phame haholo ne ha ona o ha re potlaketse mo ya e be le tsupisa ke go bana re bona batho bona e ba potlaketse ba ka tsela na bona ba la emela dikoloi tse potlaketseng ha ke re tsela tsa rona di nyane ya dikoloi di ngata ka ba ka manya tshunye telele ho twa ditaba ne mo tla fitla EMC mo ha re fika EMC mo le bona mo tsela e lokolwa ha e lokolwa re ba tsone ke se speed re potlaka bana ke le ba potela re ke ena ba di lokolwa koloi mo bana ba ke mata hang mo ka ba pa ho tsa tsela ma ho hlaga EMC ba ka a di diu ka ga mo ba ka ba di kolo ka ba ke ka hona bo o eng no da mona mo ke bua teng mona ka mo kolo sa ka ba ka ntse ke teng mo anda di se anda ngwana masopa o na le taba mamedi shabana kwa hantle di mahlo hora ke ya leshome ke ka mo ditaba ge ntseng re tsama ka teng o tseba nako mamedi ke ska ga o siela morao mme tabena re tla bona ka nako nngwe e hle o ikgutlela ho bona hore e ya sebetswa ntate so buile haholo jalo so go tshositse ya re so buile tjena e be jwale go so hla dikotsi ge ana bua ntate tota
go bua ka nako nngwe motho e mongwe a ka nka e kaka ke phoso go bua ditaba because motho wa lekwala ga a batle go tsaua botlhale empa motho ya botlhale o ithuta ka metlha ga o bua taba o nka taba e le ya botlhokwa mme o etsa se nepagetseng ga re etse ditaba gobane batho ba bangata ba buteka etsa ditaba bane re le boganyetsi le re ganyetsa ntho nngwe le nngwe gobane ba bona ka go le mo dipalesa go tlositswe basement ke kgatlhanong le dipalesa le basement ebe ga ba bone kotsi eo nna ke e bonang jale ke re ba tla inaganela jalo ba sentse ba nagana ka kotsi bane go sane ka e le ngwana ga nka ketsaeko e sewaka e le nna boneng kotsi e ka e tsagalang o tla ikutlwa jwa e leng go tlhokwana jale ntate jaba ga re se re e bone go kotsi tsa bateng re sale morago ka operetsa ba tlotse ba boikarabelo ba mang le ba ikarabelelang e nne re ba tsenyeng gore gopola gore re bontshitse go kotsi ka e tsala teng e tsala e gopole ba tsamaya ba lokurubunyang ditsetseleng mono ba fokotse saete eno ya tsona mono e le go tsela e nnetse bo bonagala ka tsela e nepaetse ntate ntate tota re leboile nako ya hao re leboile tsela ena o e buileng le Basotho ka yona mme ke a tshepa ba e bona batho le baqhobi ba tsamayang ka tsela eno e ka sitana le ba ditaso ba tsamayang mono ba e utlwisisa ba e bona taba e bona ntate ke re ga ka ka bua ka taba e ke letseditse ke mong wa bodi bona la ke ka ya le ditso la hae o ntate la lo kolotsa re ya parlamenteng mo re tloa ka nako nngwe re tshaba fela o tsamaya mo na e le bosigo kapa e le bosigo go le ntho ya re di patetse ka tshaba ke ba ke mosadi o re ga tshaba go feta mo ntate ba le ke tshaba di patetse no mona di jwa mona se ba bua ka taba tshireletso ya bona go jwa le ditlalo me di ka nna tsa keteletseng se bile di tshetleya mono kapa di tshireletsa moo o e utlwa ee o patuwe ke difate o patuwe ke sohle ka nete re leboile nako ya hao ntate tota ntate ngwana Masopa re na le ditaba tseo re qoqileng le ntate Machesetsa mona tsa leeto la hae la kwana Natala Hazulu mo ana ile a lo kopana le moeteledipele wa Mkhondo Wezizwe Mangadi Jacob Zuma president ya mehleng ya Afrika Borwa jwale ke mona maretlang a re jwetsa re yena re shebile ditaba ka tsela ena ka mo Basotho ba hlaloseditseng ka teng re ba le ntlha bobedi ke ena ntate tota eo a seng a e beile a go ke re fe Basotho a nyane ngwana monna a go ke re fe Basotho no mo gonya 21 tshelela nne le 21 tharo dumela a ke a le wa ke ganya ba bitso nna mang ganya ga mabitso na ga mabitso ya dade go ne ke le ka gore ke se ka mogwa wa dijalo a dipalesa tseo tse nnelang mo o no le ka wetsa bang o no le ka wetsa bang ha bana ke eno maqhubu a mongkile a molahlileng o tla gutla ngwana Masopa mme o utlwile gore tabatabelo ya ntate Machesetsa le ka seo sa ntse se etsa ke gore na qetelong ya letsatsi Basotho ba tle ba fumane melemo ya mofuta ofeng wa bona ke ratile tabela na etsa mohlala ka ntho Roman Rome mana le ntho Vatican City mana hela na ha ke re ka gana tse di fela mogwa o tsamaya o bebe haholo e ntse ntho tse ngata haholo mehlala e mengata haholo re ke tsona se go hloka gore kana teng re hahamalleng go sona na tabe ha le utlwe ka kanteng le Basotho le ka hloka gore kante le ha re motsietseng tabena re a utlwana e lebisa ka dumela tswaka mo ratang ha o le tjena o moeng ndate
Eya ntate. Eya. Che ha e bua taba eno. Empa ke utlwisisa hore kutlwisiso ya hao le ya ka e lokela hore e re fe hore o latela ngwana ntate Zuma ke mang o tseba hantle taba ena o e bua. Ke a le wanda. Ke a le wanda. Re ke nke e mong a o le tjena mamedi mo Afrika khotso. Ndadi. Ndare tla. Yena. Hobane ke teng moo Basotho ba tlo bitswang ngaka Natala. Fela se Natala fela ntate o tseba ditshotleho tsa bona ka mane ka Gauteng, o tseba ditshotleho tsa bona kae fela le Natala ke yona e batla ina le batho ba bangata haholo ba Lesotho mo. Natala e maemo a phahameng haholo ka thuso Basotho. Yena. Jwale ke tsena ke reng ke bona ke mo ne fa etseng. O ka etsahala hore hana jwale ke na la taba eo a tla le yona e phela ile hantle. Basotho ba tla ba natefelwa ko ya wa hae motho. Ntate. O ba le ke hlokometse hore na eno e di ba iputsa ka nkane batho ba mo di khomontate ha ba nna ntse ba re na mang matamela eng ha o tla bua pele di ba zeng ka matamela bono ba nna ba go tie go ke a le bwandate yona di khomo mo Afrika dumela ndade estaba gastando tare pelo ina le ndo se di pela yo faya aporo papata me da pro national ni sagande ala kala o bani ni gara alo ka ko para luam pato ada ai tinde tinde ba tsaba yete isi jan do na o bani me da pro national a ko pane le me da de wa MC mo bene uso ya South Africa e fa para le pusia le Sotho mona ka hore ba dombe makasi ba sheba ba na le matla province tseo ba utlwang mo tsona ha o ka wa sheba province eno ya KZN e province eno e tshwerwe ke yona MC ha e kata wa bona le mo ka ditaba tsa le ke fomane mo bia ke mo bia se wa bona mo le majoko
le makansela gobane e ne le yena maloko wa naga wa mono wa provinceng eno e mo UMF e batla ena le dipalo moo ga o ka fita diboko tla fa le yena tsena dipa ga o ka fita mona le matšhini tsa tswang teng o tla fumana gore dipalo tse maatla di tsona tsanda le dipa le bekeng tseo basotho ba ntse ba tlhogiswa gagolo-golo ba tlhogiswa gagolo-golo yo khasene mono phaki ya ntate Zuma ile ya etsa mohwanto ntate ya etsa mohwanto ya re melata e tsheka gona ga eno ya ba re e phatlalatsa gore ditlhong tsa mesebetsi o ilwe maswi a lwa moo e le gore ntho ena eo a e tlheuile o beng ba ka mme ga eba go ema bogalesi tjena ka maoto mmuso ga o re letho ga o tleka botlhale ba o porotsa setšhaba gore basotho ba dira bone na ehle ba ne ba fetsia gantle ga ba fetsie ba utlwilana ba utlwana ke diela ka ntho utlwana naga e atetse ditulo tsa mabaudi a ba ka etsa e tlile go dibubu e entsetswa e etsetswa bona e atetse ditulo tsa mabaudi ba ka ga o ka wa sheba dikoranteng tsa tsa wa ponesa mane ka moga letsatsi motho o tshwere motho poo ka moga letsatsi motho o bitile motho o bolaile motho o entsetsa naga e atetse ditulo tsa mabaudi jalo go dibubu e entsetswa eo mokgwa wa enwa ntate tota a llang ka yone e tle o dietsetswane o re tle o dietsetswane o jiwa ke batse ga o go shebe go tloa mona ga ona le mona mo tlo kopana ga o tloa mona ga o kata go tloa mona masimolong pioneer mo le mo o ya tlase dibakeng tsa ntle mo setseng tsela eno ga e tsamaeng o e eno ka baka la dipate tse ntseng jwale ga ema ntate Matekane o tlo o nka dipate tse o di kenye ka ga toropo ka mo e tle o re re tlo tsamaya bana ba basotho ba dintwa gakale dilo tsa mala tse ngata gakale o je o itsa tsena na batho ba dikeletsang lesotho mona e tle re phela le bona batho ba kulletse ke dielana le tlhe naga ya lesotho ke le a sita gobane batho ba rata go fumagela baetapele o sireletsa se senang kelello ka se ke ya e sireletsang keng ampela ena se tota e diang e taba e lokelang e eme tieso mme le ba e sireletsang ka ne togana le bona ke a le bona letlhe re lebile haholo ntate re lebile haholo monga diphello Slabaka e re ke utlwe ba bang a o sheba nako ke 14 ka morao ra ya 10 mamedi dumela ntate ndare gonate o re tlang kwana e se kwana nang di bua tsela tse tharo e tlang kana go etsana le tsela tse tlang ka rata go ha o tsela mapolesa ana na pele ngana na ba mana a la la boledi a di bule ya da ha o tsela ke ba nna o shebe ka di nna ke mo nga tsentsi go boledi mawa a mona bule ke ya na e ne le taba butle pele nna ke utlwe ka o batla go hapella taba ya hao o e kenya mo taba ena e sa keneng taba ke difate tse mpilo le dipalesa tseno tse ba reng di tshigile tsela na mo hona le mo tshigileng tsela kapa ke taba ya sepolesa hore ha bala ola sephethephethe ka tsela e nepaetseng wa e bona ke yona ditaba e ke tswa ke ga re se ke ra itlisa ka nqa ena ha se ke ra itlisa ka nqa ona molwana wa ka pedingwe tshelela nne le pedingwe robong tharo e re ke unke ka mona he mamedi khotso ntate wa ka ja seneke ntate di kena tabeng ena ntate tota ka nnete ke thabile hampe ha o tlhaka o ntate tota o ile mo ha o tloa mono go soye e le bang lekgotleng le mono polokelong ya batho o hlaela ka mona ka pokelong ya mabenke
go na le pate tse tharo tse reng ga o di sheba o bone gore motho ya nang nyologang tlase a batlang go tsena ka letlhakoreng o leba ka letlhakoreng lena la toronko a ka nnete ga a nna ntho a ka ba e bona le ga o tlola mongwe pele o fitlha borokgong bola bo botala ba maoto a o tloa mokorotong mono go na le koroso le yona e be e tsenang ka mono ka boteleng yane ya gale dintate se di tserile ne ntse ke e bua le motho le mongwe ga e ka pate tse di dumetse go di teo bagolo o re ke motho a ka ntane a na tla bona ka ntate ka nnete ehlile ke bothata ke ya nnete ga ke batho ba gana ntho tse ntle empa he go na le botle bo bongwe bokusi go tlhokomele go bona bokusi ke a leboa ntate go lebile nna ntate moafrika kgotsa ntate ke leboga nka ya se ditlasha ntate ana ke mane di tsela tsena tsa standard electricity be ya la ke na mona ke mona ma di ngata rena ya dikereke yona ka ne ke la sabata le bona mona hore ke tswa ba tshamo ya hape ngata gore a ke re sala ke tswa moya o kwa kana go ya dikito ka dino a di matla go ntse tswela pele go rekisa moya le tsatsing lona tsina ma teng di dinelo go ntse rekisa ba tshamo ya ha o ka shela tsona dipegelo go ka nna tsena se tsa sa budi ka so go go fumana gore se go bana wa tlo ga ona le motlhale mo ntšhine e tshwana hantle le ha na itse ka gore o tlohaela ba sebetsi ba di feme matlo o bana na tsela gore hang ha kena pushing ba sebetsi ba di feme di tlo kwa mesebetsi e fele e data dipelo tsa di dingwe tse hantle ga ona motho a nang le yona dipelo a tla kgona go fitlhela dipelo tseno tse mono ka ofela e le gore o di beya fela mono gore batjha ba nne ba di bone kapa ba se ba tla di bona mohlang o bueng sebokeng ba lo di bontsha fela gore shebang dikerekere ke tsenana metšhini ya gona e tirang ebe go felletse gona moo e le gore re ntse re tshwela pele gore re ne re rekisetswe moya go fitlhela gona jwang gobane banka yona ya hloka bophelo e hloka gore nyetse banka ke kgwebo ha e le hantle empa ha yona le banka e ka dumelang go etsa ntho e ne ntse bua sebokeng sa dipolotiki ya o hlapanyetsa sekepe se tla teba tsapale tsa fella ka ditšhelete tsa batho ya banka e ka dumela go etsa ntho e ne ntse bua moo mothong go tla patala gangwe fela ka selemong go utlwa gore na ke bosawana bo bokae banka e le kgwebo ga se ntho e ka ba ya emamela mpheng ke a leboa na tefela ke a leboa na dintsang pedingwe tshelela nne le pedingwe robong tharo ke sheba ka Africa Radio Television se ke bona Anthakong le Fulusile le yena ka nete o ntse a re mametse ka maputso ka mane o ntse na le gona ke makepe mashia le yena ka Simonkong re mo le yena motswasele a re ke mametse ke le ka America ka mona ndate hlepe Washington mona ndate o hlakile hantle ke bona makatleng mafikeng le yena o hle o ntse a le teng ha tsotang Chaka Yvonne Chaka a re khotso nna ke mametse ka gotlholo ke le Gaborone Botswana ke ba mametseng ka Africa Radio Television ba tshong jwalo he ba haiso re tla utlwa ba bang hantse ba hlaella le bona re ne re ba bone dumela khotso mme Victoria Qheku ke mo ke taba tsa motapelo wa Manase ka bohlokwa ruri ke hantle taba ena e hloka ho kopanela wa le gona ba mokga wa diketso le sentse re hateletse hodima yona ha bana mo le teng mane to press conference ya ka jeno ke wanta a ile nna ba ile ba re botsa bona taba ena petition na e tsamaya jwang one le yona ke
ha moetapele wa rona o dula o ateka ka mane ka parlamenteng hore ko shiwe dikamano tsena tse mpe tse bosula pakeng tsa rona le ya ba ya hatellwa tlhahiso ya hae ha ba ka tlameha ho etsa motion ha ba ka tlameha ho etsa petition e neng ke tsamaya batho ba ile ba ntse ba tshwanetse ba etekena ka thabo e kgolo hobane e tla tla e lokisa tsona dikamano tsena tsena mme re hlile re shebile hore re boketse batho ba bangata ba tla e etsa dikete tse lekgolo kaofela ho fihlela April hobane jwale mmuso wa rona kannete re bona o ipapalletse bothata bo ntseng bo hlahela basotho ba bo rona ka mane ka tletlebo hona tjenana ke ne ke le sebakeng se seng moo ke fumane hore moshemane e mong ya sebetsang ka mono monna wa lelapa le letjha o la sebokellwa mono Emdeni a tjheswa ke ona mazulu mono hobane ba re basotho ke batho ba tseba ho sebetsa jwale ba mo hlokisa hore a sebetse o na bolokwa mona mosemong wa ko ngwanantsho banna ka nnete ntate kore dihlokore ke bona ka nnete bohloko bona bo ke re jwale dintho tse ka reng tsena ha o bone mmuso ka batho bane ba teng ka mane ba bo ba beuweng ka mane ba ne ba hlahloba dintho tsena mme ke leboha ntate Mathusela ha ile mane ke rona ne re ile ra romela moifo wa rona o tswang Gauteng mane e le hore di bale ke tsena tsa Gauteng ba bona hore ena ke ya mantle o na bolokwa moshemane enwa mosadi a di a qeta ho mmona ba dumedisana ha re hore ba arohana ka hore ya botshelela ka hore ya borobong o fumana molaetsa hore motho enwa monna hae o bolaodi ebile o tjhele le ha o sheba ya fumana hore sena bile a fasuwe ka mono ka tlung ntho e tshwarang mona ka nnete mmuso wa rona ha ke tsena re tla bua jwang le bona ntate empa taba e neng tse etsahala e nna bo ha o ntso bua mono ke mekga ena bo hanetse ho ntso ho le lona le phatlalatsa ke busa ka mohlomong ho tla ba le phethoho hantle batho ba bo rona ba tsietseng ho feta ka mokgwa oo rona ha re le ka mona ke iketlileng ka teng ke a leboha Dihleka ke lebohile haholo mme ke lebohile haholo hle hey pedingwe tshelela le pedingwe robong tharo ka hore tjene ke hlaya ka mmarakeng ka mona ke tla gotla selemo ke sa 2025 mme mang kapa mang o lakatsa ho bona phetse hantle mmeleng jwale ha e tseba ka Pula Madiboho Omega Oil ke a peta ke re tseba ka Pula Madiboho Omega Oil ena ke pheko e ikgethileng ya lefu la pelo le phallo ya madi Pula Madiboho Omega Oil e beha tswekere taolong e phekola lehlaba e thusa bakeng sa kgetholla maikutlo e leng sona stress e fedisa mokgathala e fana ka boroko e hlatswa pelo e hlwekisa diphio le senya a thiano le serame e nteng e bapale ya maobane e teng ho thusa bakeng sa sebete bothata ka mpeng ho seng kwaneng hantle moriana ona o matlafatsa mmele le masapo o tsosolosa sesole sa mmele mokgwa wa tshebediso o nwa kgaba 15 minutes pele o jwa tsa hoseng jwale tseba hore moriana wa Pula Madiboho Omega Oil o tla e fumana hohle ka rona ya Lesotho mme bakeng sa dintlha ka botlalo kapa hona o kenya order ya o ka letsa kapa romela WhatsApp nomoro tsa 64001568 jwale he Basotho ba heso ha re neng Pula Madiboho Omega Oil e le hona hore le re phetse hantle mmeleng Mosotho o hlape chemicals e go tla ilomantse bebe re na le chemical tse latelang ke chemical e bolayang ditlamatlama e sa di kgethe mo o sa di hlokeng e chemical e bolayang dikokonyana tse ntsho ka matlong dijalong dirapeng chemical e bolayang maphelo e chemical e bothetsang mantle ka matlwaneng e chemical ya lehola la pone le mabele masimong o ka di reka ka bo nngwe kapa ka bongata o lo rekisa bakeng sa ditlhakisetso o ka letsetsa nomoro ya 64 ha o letho 1234 tshelela 4 ha o letho 1234 ke hlapi chemicals
how long Basotho, how long mpaki how long Basotho tla sotleha le Afrika Borwa. Mampo Josephina ke bala ka mona ka Africa Radio Television. Mampo Josephina Makarika Mokoane o re khotsona re hlepe re ya leboa ntate ntate Machisetsa o sebeditse phakwe ehlile o ile mo ho nepaitseng ke mametse ke le ka thuathe wa ikota bena hore ba re o ile mo hleng ho nepaitseng hantle ha ile jwa na Basotho e le hlele re e hlele ya motsietsa tabang ena re utlwa ba reng e hlele ya motsietsa tabeng ena e nkileng mme ke ratile ka mona mme a sa hlahile ka hlakong lena tabeng e hle ke mohato o motle haholo le rona ha rena a le taba sengata o ke mohato o motle haholo ha re utlwa maikutlo a rona na mogorong ya pedingwe le pedingwe robong tharo jole re mamele le maikutlo a rona hape a re sheba taba tsena tsana le tota hana le bothata ba tse ngata ile mo parliamente wa United for Change UFC o bua tabe bonono gore a ntlafatso ke eno fela le ntlafatso ne re bone ka bele tlotla emetsa tšhaba sena sa Basotho ha rena bothata ba ntlafatso bothata bo teng ke ba hore na e ka sebopeo sa mofuta o feng be ile mabaka ha e bona te phuma pe ba hla mona ba hai ela ntona ile e tla ba kutsi ka mo re bonang ka teng ke a bulela hape mamedi le wena ke re ha re utlwe maikutlo a hao tla sheba ka mona ka mo Africa Radio Television rona ba bang bona maikutlo a bona a reng ke ska ka feta fela ba tlo re fete eng ka paeng fela wena mahaiso ke etsi jwalo tsama ka tsona hantle ka tatellano ke yona taba ka eno e kgolo e o ke tsamang ka yona he mahaiso ke nke mamedi ka mona khotso moeng banna ba o khutsitse ya ba o khutsitse jole tabena mamedi e tlame re utlwale hantle re utlwana le Basotho le fela le utlwisisa tabena e nna le Machisetsa a ibuang ya mogwa o tshela o sa tlhokana taba tse ngata ha jwale gore yena ha o lokiswe le Afrika Borwa mogona wa o tshela o nang tate wa tseba e ska ba taba e hleng e sukudisang haholo jole kana ha tsena tsa hleng a di etseditseng a tse mehlala ka tsona e ska ba taba e sukudisang tsena tse dinga tsa nna gore kapa motho yo monyana ka re bo hlokwa gore ke dina di bua ka mara fela o so lokise taba gore Basotho bana ba di milione ka ba ka ngano Afrika Borwa man kapa ba di ikete di magolo magolo a dikete ka mono ba ba tseba bona mohlo mo ba ntse ba fumana metsontshonyana ka e dumela khotso mme ho kae bo mme le bona jole o la hlaya ke jwale o la hlaya ke mme le bona ka nqae ke taba o bua taba e nngwe ntate Machisetsa o re ha tse ding tsa ditaba tse tlamang go ka ntike di hlokomelo ke ne Afrika Borwa e tla re ha motho ana bothata ka pasa ka mona ebe ba motima mogwa hore motho ya batlang ya Botswana motho ya batlang ya kae motho ya nkae o tingwa monyetla ono fela e le bona ba nang le bothata ka motho ya jwalo wa tsa tabe wa ibua ke a ibona e leng hore ha o senyeditswe passport ya hao ka mona bukana eno ya o eta o senyeditswe ka bogong ka mona ha e ba o batla ya Swatseng ha ona mogwa ya Swatseng o ka ya ka sefofane ka baka ba tla o ntse tla phama o tla uwa Tambo o fihlile o bona o tsamaya fatshe o kena le dibohong o fihlile o bona dumela ntate ma kae ke o meara wa dikgwele ha ro meara o bolelang o mokanselara o bitswa jwalo ke utlwa taba Afrika Borwa e leng hore e batla e ba etsa ba ke tsipaka ha ne re na le mokgwa o wa ho fika
le wa ke o le bonolo haholo o lo ka se mo ka dikepe o ka fumana ya mane wa tsong ha di ha le sa rena le tsela eo rona re tsamayang ka yona ya bona hobane ho tuna ha e nngwe le nngwe tse ha e nngwe ha ona na e kana e be e tingwe mokgwa o sekana wa teng se go tswa ka le ka ya ngwa haholo ile mokgwa o bonolo haholo ha o e be ha re na ntho e nngwe le nngwe e tlo re ka e hloka fa Afrika Borwa ha e se re file mokgwa ha le mantsa ntse re ka mo re na ha tla fukela fela re na le mokgwa wa go tsika mo lo wa teng no ntse o le wa lo wa bona haholo nda ke a le bandate ke a le bandate mo Afrika dumela mme me Victoria moetapele wa batjha le motlatsi wa hae bohloko ba yona ke ena ya hore batho bana ba re bolella ha kgwedi fela ba tshwara ho amohela le ba amana kiso o ka tla ba sebeditse ha ba qetile e beng ba sita ho amohela se ba tshwanetseng ba lo ipatamane ntho fela qetile ha ba tshwere mobu e ba jele ba palamiswa a tla kwana ho sena letho ha bang ba bona ba kula ke bothata ke ipotsa hore mmuso wa rona ha ntho tsa ntse di etsahala ebile ho na le mehlala bona Namibia le Botswana di dumellane ka hore icon batho ba rona ba tla feta fela mona ka di-ID ditokomane tsena tsa boitsebiso e le hore ho be le dikamano tse hantle pakeng tsa dinaha tse rona jwalo ka ntate Mosenene a boletse ka nnete wa tseba re ile ra alama batho ba Republican ka nako e thata ya apartheid ntate ba etsa ka nako e batho bana ba bolawang ba bašwa batho ba rona ba 12 mmogo le bana wanne ka ba alana fela kutlwiso e jwalo e shebala e phemole dikelellong tsa batho bana ba re thusanang le bona ha ke fumane bothata ba hore na ke hobane re sa dumellane jwalo ka petition nako e ntse e tsa hore re fete fela ka di-ID empa naha e nngwe le nngwe ntse e bolokile boleng ba yona tje hlakile ke re ke utlwa e hlakile gore batho ba ntse ke sa utlwisiseng ntate gore mmuso wa rona ke ya batho ba bang ba bona ba na le dithepa ba na gore ba phela ka mane hao ntate Hlepe ha ba sa utlwela Basotho ba modimo ba yo ile ba ba fokoleditse boima ba hore ba fumane mesebetsi kapa ho ba ile sibo ka ha ba sa utlwela bohloko ho ba ipapanyetseng taba e kana kana ntate ha ke akana ntse na ntse tsa ditsenyetsa tsa ba botsi ba rona ke a leboha ha re na le pelo e mpe ha ba bewe ditulong fela ha ba ke ba nahanele batho bana ba ba imolotse gore fa o fumana mesebetsi ka mane hobane le wena wa tseba hore di-family ntse di kwalwa lenyenenyene taba yana letona lane le itseng di-family tla tla mona ha e etsahale ntate ke a leboha ho tlogetliwa ao banna maafrika kgotso o moeng re ke nke e mong ka nqa ena o moeng ntate ena jwale e ne le mona moo ke neng ke bona hore mmuso wa rona o ne lekana hore e le ditaba tsena e tlo di tshwamolela ho mme ha eba jwale ka ha Lesotho le naha e nyenyane ke kapa Afrika Borwa ha eba bothata bo le teng hoo ho bonahalang Afrika Borwa e akanyeditse taba eno nna ne ke bona ho le betere hore e be mmuso wa Lesotho o tla bona hore na bona o keke wa fetela mathabeng mane moo ba thusang teng e leng mona moo jwale Afrika Borwa ho bonahalang ke hatisela
dikelo tsa mantlha ka Lesotho ka botse gobane gona jwale go Afrika Borwa e di etsang ka nnete gone go a tlhaka ntate gore Afrika Borwa e gatelela Lesotho ka ditokelo goba mona fela go timane gore na batho ba neng ba lokolla mane ronkong go ke batle gae ba tsedisa ditlhaka na ba bakae ka mora nako e kgutshwanyane gape ba boetse ba tshwarwa ka bongata mo bogolo ha re ne re qeta go mamela ka transport moo e ntseng e etswa ke Afrika Borwa ka nnete baditsi ba rona ha ba eme ka maoto ba bone gore na Afrika Borwa ba ka inkela bohato jang gore bonyane mathaba a mpa fitane gobane Afrika Borwa re tla ka yona mme re a tseba gore mebitso ya rona e ka tlasa Afrika Borwa ga e na boikgethelo empa jwale Afrika Borwa ke gabedi ke yona bo telele ka nnete gampe ba bone gore ka nnete ba ema ka maoto gore ba bone gore o hlakile ntate Maafrika kgotso ntate eya ntate ina ya o tsela ka nnete ke nana gore le tona le ka bene le sebetso ha na no mo ke mo dina tse di ka diketseng tse ding ha ka ba e bua taba eno ya ba gore ya ga handa tse sakana motsa gona phutela tsomona ga anda a tla buela mosamo nna e ka ga o ka bane le moleka ma ho ya ba go buela ditaba mahlong a batho ka re ya a tshimona ga ke sitse ka sekolo ka go bua dinawa mo haibo ga le lokela go bua ditaba tsa gona tseo re hatelletseng ke South Africa e hle o sitwa o ya kae ha ka la South Africa yo entse fela yo file ka tlholo ya dilemo tse mo tse di fang batho ha ba jile bo matsatsi bo etsa ha ona mo ka ya ntidi o ka sitwa ya Botswana o ka sitwa ya Zimbabwe o ka sitwa ya Namibia e le go ntse ne hloka gore ke taba e nngwe ka ragollwa mohlomong e hlile ha ba ke sitwa ya South Africa ha ke tloa mona straight ke be le mokgwa gore se ke fetele mo ke batlang go ya teng ke sa potse South Africa yona ga e batla empa le tona la gona ka nnete ne ka tshi ka nnete go tla buela mosamo atšhi ka nnete ka utlwa go mona na re tshwere mathata ka letona empa ha ona taba ne ke batla go qetela ka ena ya ntate tota taba ena ga o ka wa e tsewa le ha e ne batla le taba e ntle eno ya go lema dipalesa jwalo ka ha beng ba yona ba e bolela ke bone ka e kare ga ba sheba gantle go kana gone re etsa ditsela ka hara sebaka se se kae na re etsa ditsela tse kae gobane o tlo fumana gore gone hang ka theko go mola o mosehla mona e hlile o so sena sekontiri o so sena tsela mono se le ntho nngwe ka theko fela empa o ka sheba dinaheng tse ding tla fumana gore ka theko go mola o mosehla mona e ntse le sebaka se segolo mo batho ba ka kgonang go tsamaya ka bolokologi gobane tsela tsa teng di le sephara empa jwale gona re etsa dikoteisinyana tse nyanyananyana tse o bonang gore e hlile ntho tseno ha di gola mono go tloa gona teng di tla baka kotsi empa ka ha batho ba santsane ba thabile ga ba bone kotsi e tlang ntate Hlepe ha eba o kile a ra bolo ona ba gore go na nako o tla bona ke ka re ntho e kgubedu le mmala wa lamo o tla bone ka ke ntho e le nngwe ha o swele ka lebaleng ga o le ka ntle o ke wa kgona gore o tla bona gore a ena e tjena e bolela gore le motho a kgannang e hlile o tla bakwa dikotsi mono gobane batho bana ba sa shebe mohlomong ka nako ba sa bone dintho tseno hantle gona go itsalang ka ga tsona moo ene tsela eno ya ditulo ke tsela e leng gore go tsamauwa ka lebelo le godimo gagolo e hlile ntho tseno di tlola di baka kotsi ga nako e ntse ya gantle di go tloa gona tjena go fitlhelela ka nako tse ntseng di gola ke a leboa ntate Hlepe ke a leboa ntate Ntsao ka mo a di beileng ka teng 21 6 le 21 tharo wena maikutlo a o ke a fenye o ska kwalla mahaeso o ska kwalla maikutlo a o le wena re utlwa gore na wena o reng a ga shebana kwa rona ke 20 pele go fihla goreng ya 10 le motso o le mong ke itse ke tlo ba le ba 80 hle mahaeso ke itse ke tla ba le ba 80 jwale ntse ke buletse le galo lena tse ke buletse lona Maafrika kgotso
Dumela. Ntate. Ai ka. Mona jole a unkile o lahlile maqhubu. Ha ka nna bapala. What kind of politician? What kind of leaders? Na ke how long fela go ke pina eng ke tla khutla. What kind of politicians? What kind of leaders? What kind of politicians? Kind of leaders. Ke tukolo bente hem haisu pineng eno e ke tlo bapalla yona dumela. Ndade. Ke bua le mangwana. Ndate ga mhlanka. Ena. Ian.
Ika hol morawa ha o no o tsula o tsang o tu o thelwa iti ba sia batho ba bohlokwa o thusa ba ya tsitswang ke lefatshe e botse mo hopha o sisitse mang anka batho ba bang ka ena o ya ni ibe o sisitse lanka ka ba batho ba go country ya wa thauta sekiba ite di indati ko bona bana ba bona lefatshe ya motse ba yena ke mmatla ka mo na di ka tsetse wa sopa a ile ka me fika loka bona mona ha bana tabaliye akamba ba tsekisa mo ka mtlhama ba mtsekisa di malebedi ba mtsekisa ka tsamaya na ba ni e re o tla gutla he e re e yana ke le bua ntate mo Africa ntate Kemudian ka itumele magwetlane ka masukutalageya ade magwetlane ndade ga ke begaloka re na le bohanyetsi bo sele ba o tsopa o bolela nga bole ka banyetsi bo sele ndade o bolela jwang re na le bohanyetsi bo sele ba o tsopa bo sele ga bo etsang a ndade ko bona ka ba tseba ndade bohanyetsi ha ona ba ke letsoho le leng la mmuso bohanyetsi ke mmuso ndade ka mona parlamenteng ke mmuso ke ka baka lena ka ba patalang ka dikgafha tsa rona ba bileng ba ena le moetapele wa bohanyetsi taba ena e tlise tabeng tsena tsa rona tsa ka jeno ke se ka galahleha ke ne ke tshwa ke mahlomo a Basotho a ba ka ko hloka boemedi ka parlamenteng ha o bone se tswang ke moeteledipele wa Mmamalende o ntse o dudubetse le teng sa bone nna o ko mamele parlament ha re utlwane o ko mamele ka parlamenteng ha teka ditaba tseo kwa tseba ka nnete yena ka go kgetholwa ke mmella ka thoko ha re tla bua ka ha re bua ka moetapele wa bohanyetsi o kile mmamela hantle ka parlamenteng a nate ka taba tseo tsa matshwenyo ya Basotho o ile a reng wa mamela jwale wena o tla ka batho ba go tlo batho ba sele wa mamela jwale go tlo etsa kganya ntho sa itsebeng jwana o tla fela go go bua ntho thata fela mona kgotso ntate ntate mang e yana ba ntse ba so lefui e yana Jwale Afrika Borwa bane ga ba tsela ba le batla gona mokgwa o phela na ke ntse jwale Afrika Borwa le yona ga e kgatela ditokelo tsa Basotho e di ngwana ke nna ke ntse la go bona jwale naga ya rona ke Afrika Borwa e ha go mokgwa o ke ke ka le ka lebaka fela la go fa Afrika Borwa
jwale dikgato ke bona go teng mme ke go di ka go di tsere ka nnete ha go tshwanetse dilo tsa ntate ke re bona ka ba se tsena bophelo ba rona ba ha o so ba ntate Afrika Borwa ntate ke bona maobanyana mme di tlhoka ka ba se di jwale mosala go tloa mo ha o ka sheba malane a Afrika Borwa go tloa morao mane di tsitsana di ba teng selemo le selemo fela ha o ka wa sheba bophethahatsi ba Afrika Borwa ha e bile Lesotho ke ba bang ba le mokgwa o kopanelo ya ditaba ha o bone ho na le tsona le ke ha o ka sheba mo nna ke tsona jwale ho ke ba tsere na ho le ditaba di ho go Afrika Borwa le Lesotho ka nne ba Afrika Borwa ha e bone ho a di tsale ba mkombe Ndati mo Afrika khotso e me Victoria e ke a hore ka nnete mohanyetsi ba rona le bona o tshwanetse ke bo kopane ha bua tabeng ena hobane taba ena ke taba e sa tlamehang ho ba le politiki ntate Mashisela o ile a bua ditaba tse tshwanang le tseo DAP di buang tse tshwanang tseo DAC di buang fela ba bona hore di etsa kang e mo le mongwe di etsa ka bo mong ba hae ntate mme taba eno ha e no ba le matla ho feta ha re ka ra kopana ba kore ho susumeletsa South Africa ho susumeletsa tsona dinaha tsa ntse kgolo tsa United Nations matjhaba a kopaneng ha re ntse re ya ka mong tjenana re bua ditaba tsa bohlokwa ka nnete ha ke bone ka ho tla ba le phetoho hobane mmuso wa rona ka letona le la Matjhabeng ka ntate a qeta ho bolela wa tshola tsela ka metsi a batang ka ditepe ha bue mokeng wa dinaha tse tikateketseng a bolela hore ho ntse go buisana mme ha re tsebe ke timetable ha re tsebe lenane la dipuisano na tse di a jwang sa ho go tsebang gore batho bona ba ntse ba tswela pele ho hloriswa le go bolawa ka nako e nngwe jwale e ka re ka nna ka nnete a re ke re kopaneng re le mohanyetsi re ke bobaneng ha re ntse re etsa ka dikarwana tjena ha o no ba le matla ntate Hlepe gore ke utlwa bohloko hobane re na le bana ba dulang ka moo ba ile dikolong re na le bana ba empa ke ba bona bana ba ile dikolong ba sebetsang ntate Hlepe na o tseba hantle na o etsalang moetapele wa ka o la ya ka mono le bakaroma le moifo wa rona gore ke masisa pelo wa o ke ipotsang na ha letona le re ke ba bua ka ntho tseo ntse lokiswa na o reng hai ka nnete bohanyetsi ba rona ke bo kopanya le taba ena mohlomong le petition ena ya BAP e ntseng e fokaela le bone ba susumetse batho ba bona hore e tle be ntho eo batho ba bang ba ngata haholo e re ha re hlahisa re setjhaba ke sena se lla ka ntho tsena ntate ke a leboha mme mo Afrika khotso e ndati che 100 on that le ngaka mang on that boemo bono ba hore Basotho ba ntse ba phaladisa bono Afrika Borwa bo tla tle bo sebetse ka matla a magolo a ke wa bona yona na ba tsena ya ke ile ba jela tsena tsa makhansela tsa pele o se bo di di bona go tsala go dilo ile mo di tsena tsa tsela ya di no yeno ya o bontsha hore ka ba ka ba fela go di ya
le makhansela ka ile a fetola ka ntlha mone e le gore ke ena sima wa e laola province ke ntse ka nna fumana gore ke ratile go ka nna fumana gore presidente e le ntate Ramaphosa ha ntsha ditaelo di ya ka mona ka lero e tlile ya goba ya o bane e tlile mono Afrika Borwa makhansela a na le maatla gore a na le maatla le e leng gore ha ka halala le ntho theolelo ya maatla e teng makhansela a ba mo e theoletse go bona ya a a le maatla go e leng batleng ke ka e bona ha ke kopanelwa mphato wa tsa mo le se go ira dira na e ga e ka tsena motho ba ba ke na wa bona ntho kgetha ba dira studio ba di-council le sothomo e ne tsana tlo le dina ya puso ya dibaka ya e bona le ke puso mona e popotona e ka o hapa council ya go ponya thaba tsere e ntse le matsonga mo yo tsina e lo yela mbere e utlwa halo le ke puso gore batho ba ba ka sa e puso ke puso a ke ba mo bona ba di bona maparamente a busa mmuso go bana ba busa mmuso mo tla tsaba ke na ba maena re sotho e ka ya mo ke di ya la ka gore ta wena ba sotho ba sotho ya ba Afrika mane ba bua di siwa e hloka le sotho le ke le se le kan le na ha e le go ya makane go mo le ke amano le na ya China ka bo le ke amano na ya ne ha le se fela le ga e tsona ba so ba tsaya na ha e le go le yona yena le yo ya di ngebe tse ha ba ya South Africa boka ke lwantsha le sotho e bone e la tla ba ke melemo ya na ha e le go ka ba ke di mo yo ke na nang ke le ba sotho le ga la ke di go ile go ba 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 le mo ke a leboha ntate. ya